La tau te po ina mai loa le le tino atoa mai o le fale. A o le I fawina. O le tasi leo mea tutia. Wa tele o na faalia mai e tangata polo kiki. I le pale mene. E wha pea. O le mafu anga lea wa te tawai o na pasia se tu la fono fatu. A beta. Wa tele tu la fono o pasia. Wa wha amaunia mai ai. Lele ai o se tō wha mau. O nisi o sui fai pule. O lo ia mene New Zealand. Whaataita inga na pasia le. Whapa ui lalo o tausanga e whaatanga ai le au talavou o na inu awa malosi. A o lea ua toe tau mwhai e toi si ilu e le ruas ful tausanga. Taluai le te lave tupu I tupulanga ia ile inu awa malosi. O le pasio tu la fono sa alo te unga alii. A alii ma alii matamaitai. O le whaatanga o na whaapa upepe e lei whananau. Na pasia nei tu la fono. Ma le mole mau wala toi lua le ata atoa I le lumana. O te tonu, o le nai o tula fono ia. Na wha ato I nai malo e pei, o Sodoma ma Gomora, o Roma I lalo pule anga Kaisara, Papelenia, Asuria, ai kupito ma le to tele o isi aturu. O no tula fono wha benei, o lo o taula I e telepe ai le wha avae o ainga. O le taula inga atoa le na o lo o anga I ai, le wa ai e tangata o lo la tau pasia nei tula fono. O se wha manatu mo tatou. O le nei leo Kerisiano, o le atua, le tusi fale, le kāmuta fale, le vali ma le teu te wina le fale, tusia le whata oto, wāti na e le fale le poto, ai wha mausali ina e le whata otua. O le poto foi, e tūtu muaia feafe I o loa umalava, e tā ua male matangofie. Tusia le tua le amatanga, le ata matangofie, ma fausia ina le fale, po o le ainga I le tuu wha atasia. O le ali I malitama tae I le wha puiponga. O le wha avae le ni o le fale. O le wha avae o le poto. Wha mausali I le wha tuatua. O le poto ma le wha tuatua. Wa tutu muai o loa tā ua ma le mātongo fie. O le upu fausia po le ati na ele ngana e Peru. O le toe tuu wha atasia. Lona winga o le ata mai male anga vaalea. E mawhai ai. O na tuu wha atasia le tino atoa o le fale. O le poto lea, e sila totoa ma le wha auta uta. Po le wha mautuina lea o se filfilinga whaia, ina ua I loa ma mautinoa le tino atoa o mai o se mea, ua maea. Le o se whai unga whai ai se o le alofa fe alofani le ulu ngali. Fia e fui tasi e o iai. Vii e le tasi. E te talo le tasi mo le tasi. E iai le malama e fetali tonu wai e ola fatasi I le maoni. U fetalai mai le tua. O le poto e toe fa aleleia ma toe tu fatasi ai lo ainga. Ia tātou te talo atu nei le tua, le tusiata o le fale, ma le fale, e mua fau ma whaasi mā le poto lea, e wha vai ai o tātou ainga. Wa o le poto le nā, e mawhai ai, ona e lo atu le tino mai o lau ainga a toa malona mātango fie, I tau sanga I luma, a o le I o iai. O le a wha mausali ai oe, e le poto lea, I taimi e lulu inai, e le ti apolo, lau fale, po o lau ainga. Mamana tua, e le lei mo oe. Beta Drive Doctors I le taulanga whaatau I mangele, whaapea manrua. O le vainga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo I matupui o le whana witi, o tupui le COVID is fluiva, mo I lato is fluon tausanga malunga atu. Whaapea matupui o le flu. Pala au telefoni, 255-25 mo so wanoe whaatino I nei au nanga. O fisa foma I mangele I taftafane o le McDonald. Amanrewa I taftafane o le Faletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. I feel lower so sad. Omega the unlowing Omega Sabaleta Mofi Omega Fili my loile Omega Omega Cars, lua selau Kepetis Drive I Manukau, po le telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Umalole Casey le Omega Talofa Samoa,
O Atishna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai e New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa i le o valu o tasio no valu wha fitulua. Po le olua tasio no valu fitulua tolu o. Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa ia sa taitasi. Wa au mai mo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. E whatalofa ilo tātou o tunu o le taualunga o le ngā ruenga o tala mai Samoa, usi mai alau whaafonga. E te le se ngā ruenga lo fia whaia nei mo le whaale leia atoa, o le maonta wha masino i murinu o na fausia se whesoa swani le malo saina. Ma ua se furu ono ai nei tau sanga, talu ono te tala maa mata wha o ngā. O whaalia le ofisa siri o le pūlenga o le mta ngā ruenga o wha masinonga, ma le wha fo ino mta butau wha masinonga. O lunga o le fola si maa o loo ato ai le maonta atoa, ua para le pau se i tulo uma ua sao ai le vai, ma mafu ai una wha le tonu le wha alo i te tonu. O nisi o potu wha masino le wha masinonga maa walunga, ua to ulu i lalo le wha alo. O le tino o le fale, ua moli mawina ua fia ni wha le tonu, ma ua fesiringi ai lona saunga le mu. O le nā malaina, pewa na silsila. Ke le potu wha masino ua wha le angaina, ono meo tupu. Ua wha le tonu mai lunga le roof. O le rapa le sa fola i lunga le roof. O le whamtalanga tu ina mai. E 5 tausanga lona oa. E leo sulu ono tausanga tana i le whale. Ua matua wha le tonu ala le rapa. O mela la tupu. Mo le anga le rapa le ngakava o mai le roof. Ka e ma le sima. Sawa i lo le vai. Le lan tele ntutangai. Tele na whaina le tele potu whamasino. O tele na tutulu. Ma e voi potu whamasino ia o le whaungaina le temine. Nai tau whainga luenga whai ai. E piano tau silifia o sulu ono tausanga le whale. O tele fo le mo mianga iniso ngā luenga whale lei. Ai me se lava potu whamasino ma vaenga ia o tutulu. Ia e tau na whai ai temine la lau whale lei e tato potu whamasino o lunga whamasino maurunga. Leo whaasolo mai tato potu whamasino o lunga whanoma swafa. Ia nei ngā luenga umalo o whatupe umar tato umalo. Ia tau whai whai lava soswani mai la tunu i whafo ia e lo whamamia ina fo i tār sanga i tuen tui nātu. Ia leo tele alanto e apa mai tato umalo o me whatupe umar ia. Al wha moe moe le ia ia to e whai atoa le roof o le tato whale. Koe re-roof atoa, koe whai atoa le maintenance. Alo iei fo le tūlanga ia mai se tato isi nia whakatoa. To siaki tūlanga le malo si le whale te mine. Lai piano to sisila. O le mea umale o le whakaufusi umale mea lea. Ngā kangu le mea lea whai le whale lo. Malo ila le pōle. Ia po koe se where whale mō tātou. E lea la ia mai lisi nia koe whai a koa lang assessment. Ia mama ailo e toi whai a tō le maintenance. O lai vut fufuanga e toi whai se extension o tātou whare whamasino. E lea nā male la ina wo crow ngā ruenga whaamsinonga. Wo crow fo ila wha ingo whaamsinonga te minei. Ia o le fufuanga la, ia wo crow ngā ruenga, crow whaamsinonga, crow le wa unaga. Ai tō maua le whale. Nā lea la tau whai te whai se extension. Mā lo tau whai tāsanga te minei, ia po wā whai atu nu e whai no soswani mai. Ia lea ia. Ia longa winga o le tātou mālo whai ai. Mai peona iai, lo talia mai whai tāsanga Pian tui nātu le malo. Mo le whauina o le tātou whare whamasino i sale le longa. Le la me i me tātou. Le la utalia mai e 1 miliona. Whai e le tātou ngaruenga i sale le longa. Te minei, lo wha ngā solo a kako tenda. E complete lo le tenda ua i se company o whamani ai. A mataro ngaruenga, hopefully e tau na mataro ngaruenga i o ia iuni. Le tūlanga sa iei rea amtanga me ngā ruenga ma le a iei nga sa iei mariana. I le tūlanga pōne le maintenance. O se isi se kupu tausanga. Ia wale mata watu koto a skuru ono tausanga le matua al whale. A leo ono toa te lea al whale tōna. O ngā ruenga ia o le soswani mai saina. O kampangi sainga whainga o mai whai. O le mea la o tōku. E le eise maintenance plan o whai o whale. O man whai ngā ruenga. Whamatu o mai saina le whale, o la tau, nei mas tātou maintenance plan o fuafua. Ia, e te longa na wai pa ua le company sa whaia. Ia male, ele alo fo ila tole leon tanga ruenga. Ta tau wha mautu le tanga ruenga le teimile nā. Se maintenance plan. Nei ia whapea o na wha awau pea. Ia le ngā ruenga so tau aulea mai le malo saina. Ia mai e la tau, tau sanga uma, ia me mo mia o alfa le o alfa.
Ana umana musalta to fale luas fulu o saina. O ko kala ke faia ia ka kia menga ruenga ia i mutanga ruenga. Ia lea lau whianga i ni mutanga ruenga te leo whawhita ui tu e me temine. O se tala noanga ma le ofisa sili, o le pulenga o le mtanga luenga o whaamsinonga ma le whaafuaino ma tau butau whaamsinonga, le sunga papali i John Taima le langi a whele. O le ua mai a fausia le whale piliki ua mapu i aile afi e le tise fau, e siria le tolu se lau afe tā lalo na tau mo le whao ngā ina, e le mtanga luenga o whaamsinonga i lona ofisa au tui mo le no. O se afi e le tise le ale to e tuta i ai ngā luenga tau whaamsinonga pe ao ina pe whaafua i le tise. E pe ona sa tula i mai ia whaale tonu i ni vai aso ua tuanai, ma mafua una whaasoa soe le teiminei, le maua le tise le motu antoa uponu. O le stofi le nei vai aso na umusa i lea ngā luenga, e pe ona sa te tala aloa ia le afi e le tise whaale o leo, e le fionga le tamai te imin stau whaamsinonga, le tō whaamata mua vasati siri purufana. Sa ia ile afi whaale o leo na whao ngai na ua whato a mai a, o na te tala ma whao ngā le maota ua iei nei le mtanga luenga o whaamsinonga. Pei tai ua whaalia le pulenga ua lewa ni tausanga i le o toe whao ngai na, o na ua whaale tonu. O le whaale tonu le au aunanga le tise ma a fiei mga luenga le whaamsinonga, ua whetau i mafua fuanga le toe whaatauina o se isi afi whaale o leo tau tise, e sili atu o na malosi e whao ngai na, i teimi e motu si ai le au aunanga au tū, leo lo maua mai le whaalapu tonga o le malosi whae le tise. Wa au mai se tūlanga whalawa i tele se pepa o whaamtalanga me mtanga luenga o leo, whale pui ma le toi fuata ina, wa whailo ai le mōli o le tamaitai o Lise Marie Schmidt, i soli tūla whono le whaioni tua inga o ngaonga, ai se ma le aini mau e whaamai ai, whaasanga le le te tai o le malo le tamaitai pāle mia, le fionga fia mena o mi mataafa. O ia tua inga lo whailo i se tūsia Lise, sa tu ina atu i leo. O mōli ai lea tamaitai i le mōli anga, o le tau pule nā tia le whaio le ami o tonu, ma le mōli anga, o le tu ina atu o whaamtalanga i le sao e whaasese ai leo. O nisi o li poti i lea suenga, o lo whailo ai o tua inga o lo i le tūsia Lise o lo anga i lea i le whaalavelave na maliwai, le tamaitai polo fesa o Caroline Sina Vaiana Carbad, lea na tupu le masina o meo le tausanga umawai, ma o lo mōli ai le tamaitai tusi solo ma talafatu o papali i siafi kau. Whalia leo li pepo whaasara launga, o le taunu unga o lantu suenga wailo ai, e le ai ni mau anoa matali tonuina, e lango ai ia tua inga whaasanga i le taitai o le malo. O tatala Lise ni ai inga e pe o le saini lea le ofisa leo i whaleanta, i aso whareile taitasi, tau fialo na tusi folau ma pepa malanga uma, ma ia awane i to e sori tu la fono, a o tatala i tua e whaatani ai le aso se furulima, o le masino foua a perila e vala wai morianga, ma tula iai i le whaam sinonga. O leo o moli olo iai nisi morianga lo tua iai, i le mata upu tau whaam sinonga lo moli ai le sa avea, ma min stau whaato anga ma whainga whaiva, le sunga la audi leo o tea polata i Valfosi Smith, whape ai foe na moria le sui whai pule o salenga tasi, le fionga whe pule ai whai manta sua, whape se tamali i sa avea ma leo sinia, le sunga li o whaatau malama. O le mata upu fo i leo lo moria ai Samuelu sua, ma lona toa lua o si vai. O Samuelu o lo nofo tau fia le teiminei i le vainga leo. O i lima nei o malu o le malo se mata upu mai le vainga le ofisa o le tiute, o lo leo ina o tātou tua oi, ona se tangata na malanga mai Amerika Samoa ma tau nuu le malai vaalele i whaleolo. Ai mawai o lo ia umia se tanga pepa i ila, o lo ia ile nā koti o le aisa ma se paipa, e whao ngai ula ai le pauta whaasaina. E leo whailo ina le ofisa o le tiute, pe fia le mamafo le aisa sai to tonu o le tanga pepa i ila lai titi. Pe tai o le teimi lava na mawai lea tangata malanga, na ia umia le nā koti na tau fia iloa matu inatu i leo, mo sue ngā tiri. O whaalia le ofisa siri o pulenga o le mtanga luenga o tiute matu pe maua, o lo whaau au peo na mata alia le ofai ngā luenga e leo ina o tātou tua oi, e le ngā teimalai vaalele, ai o wafu whaavao malo, ina ia tau fia le whiawe e ina whaasoli tū la fono, o pauta mafuala au whaasaina, ai maisi o le tau fia le uru fale mai, ma o atuai le lau tele o le tātou o tino. Ia, manuia le whae ungo le vāiaso, tātou wheroa i le nā vāia sa fau,
ai mole nei teimi so Aloha, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Lewa tula mele tantu taimi ile wanti le nei fawang la fiafi se fulu mal fa minute bute le tula fitu ya male tutua fa wa pe Radio Samoa se fulu lima eva tolu amo ya mole fa wa wino le tantu por club mission le tutua ale Radio Samoa se fulu lima eva tolu amo ile nei fiafi ile tu taulai o fe au mangaluwe ngale pa ia male mabalutelo le tantu wa tunu ma wa tawalunga iai te au mga luenga nisio ila tu le ngā lulua ile aso atai au, whapena fo ile aso sa, e vi ia la le lofa mreanga le leio le tua. Ilona lofa mlona pule faso soa, e meisi lona nga le leia te tātou, ua mwhai e na tātou au lia maile nei aso le fifia, male manuia. Wai ena ilu mtaru talu tātou te tue au lia maile nei aso wale upue masani o na tātou loa masila fia le tātou, watenu e te leiloa, lo 5 minute pe te au lia. Ai ole anga le lei ole tua e au na tātou whaafoi, o le veinga man whaaftai, whaapolo man whaasangi a te ia, o lofa mai pēa le tua ia te tātou eui, i le tele o whaafita auli, tele o me whetai ia i mai tātou, ia ma le tele o tātou leanga. Io, ora mkua maka ukia o kako leanga le mele ia. Ai ole lofa whaasafua o le tua, o mafuaina e au lia mai, ma o mai ai, ma tātou au lia mai ai, le nei aso wharaile, ia ua whapenau na whaapopo i le soifua mareola, ia maisei o le tātou tautua ma le tātou savalinga, i le nei soifuanga le tūmau o loo tātou iei. Whaantalofa ma whaafeluai, i nei tu asina sina, nei e tātou mātua, mātutua lo maua mai le tātou, porkala mi whaantalofa atu, the Radio Samoa, sfuli me vitolu a moile ava ma lo le soifua maruia, ma lo fo ia te tau le onusai ma nato lo o molunga le ina le masina ia mareanga le leo le tu lo tu se fua ia iso se tafo le nei la rolangi lo fa pena ona maua mai ele tanto por kalambe fa filo i au ona tofia le tu iso se fata faitaulanga ma lo le se fu maruia ma lo fo le nga lulu ila o tu vala wina fe lava se atu fe se nu o lo fa pena ia ona enga lue ia wale tala ina o fina ngalo le tua anga le leile atua i le ola au auna. Maua pea le malosi o le loto, ia matu mau le whaatua tua i le atua so swani i le ngaruenga pei o na whianga i le neiva i teimi e le lei teimi uma. E le so longa le lei teimi uma o le ngaruenga. E ei whaafi tauli, e iei whaingata. Ia la whionga le atua o le tu mau. Ia o ia le nai a vea maatali o le atua. Melea whatano whatu mo o tu leava ma le whanalo. Whatano whatu i pātele ma pātele te mai te Samonike o lo whatu le tātou porkalame mo o tau. Whatano wha ma whaafilua i a whionga e pkopa mo lātou suswani. Maiso lātou whalitua i so se atunu ma so se nuu le nei lalo langi lo tātou i a whatano whatu leava ma le whanalo. Wapito le whatano wha i nai whanau. Sala lau solo i so se atunu le nei lalo langi whiau tāla i a maise o tau ta ua missionary i le upu whaawina le atua. Ia male tala ino rona whina ngalo. E iei le hata na tau ila o tilo e lungo le social media. E makaukia. Makaukia kele leaka. Tele ilo pena e tau iei. E nei au na whaife au tāla i pei o presio. Awa tu nuu nei o makua ngā o i o kangaka.
fasi o te tangata vane le whaafonga le tunu. Wako al pasi ka le wali ia fasi lima le se wali ia fasi lima kua ima whaiwhi au tāla. Ka kova aile i leanga le lei o le atua i ana au auna. Pei ia le selo se ingo le whanga. Se ia le whaiwhi au tāla i le whanga, ai kei loa le me maka ukia lau tunu tilo. Me le ilo i tangata e toa le loto. Se i le whanga kongi le si kua o le pā, whea vea ilo marima. Ngā koe whaasi i lima whewhia ukara i ongana ngoi, ai umangi, wa koe e eli. Ke whai aku anga wha apea e pa mai o sesi kangaka. Nei se vangoa ku ua i ani. Mea la lea. O tau o loo whapena ona whea ngai maletala ina o whina ngalo le atua. Pui mala via i le atua i a te o tau. I atoa le loto, pei o whai whiau tala i nei. Iei fo misionaro le tātou wa tunu o whapena ona la matia le ola male soifua. Ia, e leo se mea whaingo fia le nā mea. Ai ona uofo i nātu le ola au ne tala ina le whina ngalo le atua. Whapena ona nga le leile atua le puipuina. Ia o ana au na lo tala ina lo le whina ngalo. Ia, palasi mai ate i tātou i nei, to telefoi la tātou lo whapena na wha wau pele ngaruenga o le tala i o le whina ngalo le atua i so se vaenga. Tilo atu fo i so se shopping center. O lo whapena na tala i le whina ngalo le atua malau ngai nei le whiong pa ia le atua. Whea la me ke pasi ai, ai kai alau whaalongo i lau ngai na le whiong pa ia le atua. Ia, ai isi upu i whapena o na whaamalo si ai lo loto. Ia na au na lo whapena na whaia re nā ngaruenga. Ia o lau le nā whaamanu ianga. Ai fo inisi o tātou i pasi atu. Io e te alofa i au na le atua lo whapena o na lau ngai na lana whionga i so se shopping center mo so se no fuanga. Ia, a whiangi ai waku singa ngā vai, singa mea ai. Whailoa i nā loa lofa tele, ma lo whaaloalo i a te ilatou o tā lai le whina ngalo le atua. Ia, so i fuanga nao Samoa. E ui ana le toa tele ilatou o lo tala ina le whina ngalo le atua. Ai ke i loa lau kwa le piko e sili o ngako a kele aku i lako. O lo kala ia mo le kala le le. O le alu o le ori le alu e nge e masau. E masau aku le ori le ngai lo le tala le. Ui lea, la tātou tala me whasolo, e ala le tātou porkalambe, e le nei fui wanga le whewhi, sina suinga o lau whaalongolong, mai le tātou porkalambe, le nisi tātou sasau, le tu le talo le tau. Ia le tātou mai le tātou musika su fifiloi, mole mana wanga luenga le nei wanga le fiafi, ia e mamoli o i lo maota ma lo lawa, mamoli o i le vai, i whongotanga ngai ke aru iai, ia mamoli o i le whale o lale ia la ka fio la i le fuko akare weekend anga fu amaka ngai mangi ngimo se ka ke ofu fu sole tanto savar vale tu talo tambo tanto fa ngone ve solo na so fraile ia male tu ala radio samos flibe vitolo amo Fatalo la tala ne le tau mole so mole aso taiao wingo le tau mole so e ma tele ina wa e ia ina timu to ulu mai ono mamafa mai timu nga mo sina taimi i le awa uli e angi mai savili mai matu mo le ne yaso vevela famawina luas lima tikeri ma le malo luas fitu tikeri o le angoto ifo le lai le afiafia nane i le toi luas lua minute i le tu lai valu mo le aso taiao e awa o e nisio taimi e iai taimi o le taiao ma le awa uli o le ava ai timu nga mai ono mamafa mai e angi mai savili mai matu fa solo ina malosi mai le tu saute sifo i le awa uli vevela famawina mo le aso taiao luas lima tikeri ma le malo luas lima tikeri o le asa i le lai le taiao a taiao i le luas tasi minute te ai le tu lai fitu ma o le angoto ifo i le toi luas tolo minute i le tu lai valu lau tala nao le tau mo le so le aso a taiao e ana na o se vai gana talo tau mo tātou le whai ungo le ne vai asolo na so wharaile whaanga solo i iau fufuanga i le ngata fo i leo por kalame whaanga solo le pa ia mabantelo le tātou tanu ia pi ona iai le nei fo i anso wharaile ma le tawalunga ai o whia manga luenga ale tātou atunu. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala.
O le mafileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa mana tua foi e tau fitau muli le atunu. Ia ngā lulu e whaatasi le lavelau ma le tuulau. O le lavelau, o le whaasila au le whailo na lave e au maia le awhai sele ai le lau i aso. O le tuulau, o le lou le tuu ai lau. I lunga i le tangata o loo iai le lavelau. Ia po le tangata o loo atoina le fale. A le ai le lavelau. E le aise au ngā o le lou tu lau. A le ai fo ise lou tu lau. E le mawhai o na ngalue le lavelau. O nei mea o vaenga umalamba o le ina i lau. E whaatusa i tangata mālanto ngā luenga ese. Ai au ngā lava i le mea tasi. O le soifuanga le nei e lea i lava se whaimona le mawhai. Le ala lea e tā wai le ua ngatasi. A wai le sua se lolo i se popo e tasi. E pei lava o na talitonu tautai a le losi le tausulu e la lamai le moana. E le mawhai o na maua nia a wai lo loto le sami. O le mea fo i lea. Ia ngā lulu e whaatasi le lavelau ma le tuulau. E manuia lau whaasausaunga Samoa. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. E ale na, ua whaafanga le tātou tenu le tūlanga pe o nei ia le porkalabe marisunga e asiawa tui pe a Antonio. Ia ma le tātou porkalabe o le nei fuwanga le fiafi ia pe o nei ia le tutua. Ia le ngata fo ilea o disio tātou porkalame whapena o na fsosuan mai mo tātou. Ia mise lava fo nei whanau lano vau o le tātou tenu o lo whapena. Ia o na soifua, ia maola i le neia tunu ia o New Zealand. Ia ma tulanga pe o nei ia le tala o le tau mo tātou whapena foi. Ia le tulanga pe o nei le tautua. A le sunga ia tuipea a siava ia ma le tātou porkalame le na ile nei fuwanga ole a fiafi manatula. Ia o le afa pena ona te mo session fa popongo le tanto por kalambele na ile faiaso a sau pe tanto bolia tu ile lofa maleanga le leo le tu te ina tu ele tu soifua ia le ngata fo idolo mato wola ia mo tanto por kalame fa nga solo pe oni ai le tautu ala Radio Samoa flima iva tolo amo ile nei fuwanga ole afiafi Ele whaingo fia le soifo i anto whanau ia onga ona o le taunga tau le soifoanga wai nei. Ai o te pera ina le Digicel se whaapitoa e te ono marumalo ai I whailonga ta I lima se lautala cash e se fulu e se ina yaso for Waylay ta tasi e lima whailonga ta I lima se lautala mo Risila lima whailonga ta I lima se lautala mo au se talia la fone lonsa top up lusu tala pe siliatu mo so wabaro ai te ono marumalo ai e te anga wa fo ipe a whaongale au nanga le ClickX e lafo ai le sele ni I le MyCash a le Digicel I Samoa fiti tonga mavaruatu e ia inga o le rei whaapitoa mo nisi whaamtalanga asiasiane I le digicel.pacific.com Sekia Digicel Tala falava Samoa o foi nei o eni ma le tatou whale tā vale lauiloa o le Car for You. A whailava ta sa ili sa tā vale, le aise laisene pe maua le laisene a o e whaingaluenga tū mau, ma le leilo suafa. Whaingo fia lava le Car for You na fsosoani mo oe, maua tatou cashback pe a mana mia le fsosoani. Ta lofa lava Samoa o a whaile nei o lofa, awa nei ngalo le tatou Facebook page le Car for You, pe te su mai le mato tuatu si tolu se lao Craysel Front Manrewa, pe flaso tai mai le mato telefoni, over te lau lolo a fitu whaiva o na walu pa Fasilimo and po alofa. So whase fua. Talofa Samoa, o Atishna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai e New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa I le o valu o tasi o no valu wha fitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. Radio Samoa. Taslima iwa tolu. Amo.
Lewa lus fulfitu minuti o te fitu tanto fanga solo ne tanto musika mo le mana vangaluenga le ne fiafi. Ya mafai le mulo sa lunga awala. Nai whawhiwhianga nā ma le sunga ia waino, ia ma tulanga o tanto musika sui whiwhiloi o le nei fui wanga le whiawhi. Ia ma le manawa i o whea mga luenga le pa ia ma le mamaru telo le tanto wa tinu mano le ngālo lue mano fui lewa. Ia ma natu ngau koi kiki vela lau kuka a amu ia oe. Lose 45 minutes te wa tele tula on the town of the van. Samoa, wanu merantasi oe.
apa ipuleia Mo onga tate piao o atu se itoe au i bailaina Le bai ua pa atu saina I le ta elenga I pete sa Papa ua tusia oi talo samboa Tasi oe, apa ipuleia Mo onga tate piao o atu se itoe au I bailaina Le bai ua pa atu saina I le ta elenga I pete sa Tasi oe, apa ipuleia Mo onga tate piao o atu se itoe au I bailaina Le bai ua pa atu saina I le ta elenga I pete sa Wanumera tasi oe, apa ipuleia Mo onga tate piao o atu se itoe au I bailaina Le bai ua pa atu saina I le ta elenga I pete sa Nai whawhiwhianga masunga ia siwe vainga wale si marisio whatunga mo tātou ile nei vainga le fiafi. Ina ua te lua se fulman whaminu le tutoe na tā leo le itu la e valu. Ia male tātou por kalabe pe o na masani ai le tutua le radio Samoa se fulima iwa tolu amo. A yeso waso whana ue whiwha manuia ia lo mawalo wa vanoe rungo le tātou por kalabe wala au mai ile tolu fitu ta silima iwa tolu pe whapeo le solo waso soifua. Se ia o whaafelo i atu ma whaatano whatu nei e tātou o mapaanga leo mafuta mai le nei vanga le fiafi le tātou por kalame. Whaatano whatu ia Amelia Whaamoana soifua manuia I lungo le tātou YouTube channel ma lo whaatail whaatasi mai. Whaatano whatu le lau pepe Ioane Tinonga, whaatano whatu lau pepe Manolo soifua manuia I lungo le tātou Facebook page. I lungo lava le tātou YouTube channel le mafuta mai ei whaafetai a mosa mai melepone au se tālia soifua manuia. Whaatai whaatano whatu fo I lungo le tātou YouTube channel le mafuta mai ei nu au sala ropati ia mai California I Amerika amio tu nawa matona tu lata le tau mawhanwhana anu au sala. Ia masia uso le malolo ai masi. Jei tia I alo whantu so manuia ar whai unga le neva yaso le mafuta mai Brisbane au se tālia. Alo whantu jei ia manuia fo ia ngā mea la whai unga le vai yaso iyo Alo whatu a te tai whapatelu whatasi mai. Whatalo whatu le aonga upu tō muli le mafuta mai so I whomanuia I perfi au se tālia. O mākou le waki ala wharwhikuli I le aonga upu alo mai tau atu. Tō a lua sifuru minute te ele lua. Ia I perfi au se tālia. Ia wha me makua I beautiful pani apore wera. Ia pore tau a perfi au se tālia ni vanga le fiafi.
Queeni Savalio, mai lungo le tanto YouTube channel sui Fumaruia, facciano fatto Yasina Leo, fatto fatte simai. Cantalina Tali Malia sui Fumaruia Cantalina, ma rolling a lure fai un neva yasso. Ya, ma le tanto por calami. Facciano fatto il Neia Fiafi Yasina Leo, ya ma lo, allo fatto foi ya ma siutina ya lo salia. Tano fai allo fatto tina, fatto fatte simai le Neia Fiafi. Lotto TK sui Fumaruia Lotto, manuia fai un neva yasso. Lungo le tanto YouTube channel Nathan Levy paanga masandi le tanto por kalame ya le mafuta mai Nathan Levy sini au Italia tofu ai ono tautolo soi Fumaruia tofu ai ono le mafuta mai Joti Utah ya lo fatu tofu fa tele fata simai manuia foi le fa un neva yaso ya le ngata foi le se uso ya tonga fe au asina mose alo fatu se uso io hinga kamale le yaso awne ngalo tanto fa fifianga le na ile tausala ile asotona inei ia fa fi se uso ya tonga te au sina mose ale se me tanga ia tanto we support na fa fi fianga nei na yalo matam fa na tanto tenu ile tausala ile fa unga neva yaso patalo fatu ya le amwana le yato maulalo le mafuta mai Brisbane au se talia le ngata fo le fatalo fatu se pule so i Fumaruia mai manrewa wi ile mamawa ile mere mafuta mai se pule au vela se falai moya se pule alo fatu Atapana Brown mai lungo le tanto YouTube channel ma no se Fumaruia Atapana fatalo fatu fo ya liai Faraimo se Fumaruia fatalo fatu fo ya valasi afa masanga mai siaro ya Amerika ya mai tanto por kalame pe ona maua mai le tanto tu le radio Samoa se fulima Iva tolu amo ole afia ia ole fai le mu ioi fese va ngana wa ma fa tanga iai fa moi ole a mo wai lo sa ngale mu ai le fa mo le a mo ko mo ole nga me le aru iai ona fa le tonu ai le ole fai ngole nei va yaso ia tonga se uso ya tapunu alo fat ioi ya manuia ia le fai ngole nei va yaso mafufanga pe ona iai
Nai whawhiwhianga sufi floi mō tātou le nei whuivanga le whiawhi. Ia, bale tautua le Radio Samoa se whunulima iwa tonu a mo ile mai ai o whia ngaluenga le tātou atunu. Ma lo le ngā rurue, whatalo whatu fui mo ila tu o lea e. Wa mata o na ngā rurue le whaingo newa so whape ngā ia soi whanga ngia li alo o kako iai. E uma mai ngaluenga ai si le vai asu. Ia ai a makaku ngaluenga ai si le whaingo le vai asu. Ia, whatalo whatu se uso ia... le amwana le yato mo lalo malor se fua manuia fatalo fatu foi le mafuta mai Brisbane au se talia le ngata foi le fatalo fatu le tanto por clame se uso ya tonga fa usina mose malor se fua manuia brana lo fatu fa tel fata simai neta tanuvasa le mafuta mai Queenslandi I au se talia I Brisbane fa pena foi ya fa solo pua malor se fua manuia UP36 alo fatu so fa tel fata simai Abatato musika sufi floi no utas fultolo minuto le tona talo leo le tula e valo. Mama Lumai
Radio Samoa. Kasilima i Vokuru Amo. Nai whawhiwhianga suwi floina mo tātou le nevanga le fiafi whatalo whātu le tātou porkalame. Alo sina ati lungo le tātou YouTube channel. Whawhatasi mai alo sina ati se usoi a le misio taua. Ma le wharitua ma whanau inai merepone au se tāria whatalo whātuso. Le ngata whaile taisen na lau vau. Mānoro se fumanuia le mafuta mai whangatongo America Samoa. Mai America Samoa taisen whamumoa na manuia o tau. I le lofa maranga le leo le tua. Queenie Savelio le ngata fo i lea kwa ukwewa aia kule se uso ya so whanasua. Alo whantu prada whaftaile whatasi mai Brisbane au se talia. Ya, ma le tanto por kalame pei o na masalia. Valu minuto na tale o le itu la valu. Ne tanto wha silsilanga whala uetele. Ya, o na ta fo i leo le valu le tanto por kalame pei o na masalia i ole tatalo mo oe. Tanto fa silsilanga le nei a fiafi vau filifili ma le tusi o le songa. Awane ngalo o saulo minga o le tusi o le songa. Fatasi ei ma le lolo minga o le vau filifili. E mawai fa lupenga o Samoa i sisifo tutuila mamanua. Niso tala tu o Samoa. Waranga upo le mata fai oi le matai le fainga o fa lavlave. E peio fa poiponga ma liu o le o singo a inga fesila fa inga. Paolo masi i fa noano fa langingo e kalesia. Ma le tele o ngangana. Ia o whanalonga. Fitu sultana alo na tau. Alo fisa lava Radio Samoa i le tolu pa tolu ono Hopewell Avenue i Manukau. E mawa i morisi whamatalanga vala au le lua no lua. Tansilima i vatolu lua no lua. Tansilima i vatolu pe tanga i ane. I le shop Radio Samoa. .co.nz. Whaima i eisau oka ia i le tātou tusili nā. Leise tātou whaasili silanga a inga sa lua fau. O le a sosopo ia le manuvale i loa fonga tia sau. A wā sau ngata fo i le tia e pei o le tanga tia na yutu malama le mele. A wā lau whaafofonga anga Samoa e maise o pa ia mawarulunga e tō maupea mai le amatanga e o antu i le ngata anga tulou nalawa. I le amatele ma le whaanoalo e toe whaamanantu atuai i le ainga a sa lua fau i le pitonu o ta fito i mangiangi. A maise paolo mangafa mawarulunga. E manu e sio manto ainga i Samoa matulu inga e fia o le lalolangi. La tanto mafutanga masani e fai e le fai ungo le masini taitasi o le aso luas furmareiva o mati le tu le lua nga i le fa. Fai e le moto le taitai fono se furma le fa pe sano plaisi o tara. Fa mole manatua mai lau la fonga e fai e lou fina ngalo malie e peio na tanto fai wina ngā whanoina. Morisi fa matalanga fa fsutaili o ruatasi o valu o ono tasi fitu valu. O ruatasi o valu o ono tasi fitu valu. Sainia le tete fono ma le laulaua fono le tanto fa sila silanga lena. Ngafa tauli maina lo soifua. Ua tapena ele fale lalanga village se mafutanga mo so se tausanga. Matua age ya mole ono vayaso. E fa ingoa o le ngafa tauli maina lo soifua. O se porkalame fesosoani ei lo soifua maloloina. E whao ngā ila ngangana Samoa. O le a amate le aso luas furmare lima o mati i le se fulu i le tau anga i se furmare lua i la wauli. No whanga e whai ai Glendon Library. Whaafso tai vave mai nei te ua misi lo wa vanoa. Molisi wha matalanga. Whaafso tai le penina e whale lalanga village.org.nz i molisi vaenga e te fia malamlama a tini ai. Lesi tātou whaasile silanga lea. Suafa a toa mafuai upolu o tanu ngā manono i sulimoni o tau mai nu mau po o mau. I le awa ma le whaaloalo e whaasile sila tuai e whaapea. Ua tasi moe le tō wha ma le whautanga i matai masuli o lo vaia lo tātou ainga i mota i tanu ngā manono. E wala au whaaloalo tuai sulimoni o tau mai nu mau po o mau. O lo awhifio i Samoa i New Zealand ma so se tafa o le lalolangi whapea. O le awhaia le tātou whilo inga i le aso lua a perila lua o lima, le itu le lua i le awauli, whaia le mota whono o le a inga i tanu ngā manono Samoa. O le a wha moe, o le a sa i lia ai, se tasi e tausia lo tātou a inga, i le tino, tau mai nu mau po mau, i le suafa, a toa mafuai polu. O lou le awai mai, o le a le tau fia ai se whiringalo, au tasi mafurisia i ai whiringalo, o le ainga. Tau pule le lofa o le tua e teita i atu lo tau soi fua i le nāso tau poira.
e whamanatu atu e te awhio mai lava ma au mai lau taunga e peo le upu na whai le pea whaia male whaanoano tele whaaftai mawha vātau tai tai whono le mawhtanga a le ainga tupuola a latina o loo va aia le ainga a palaia li itai a kui o le whalotusi o le mawhutanga a le ainga sai nia le tātou whaasile silanga le nahi le nei fuivanga o le awhiawhi. Alai se tātou whaasile silanga leo tanu mai e tau le nei awhiawhi hia ma le tātou porkalame. E whaasile sila atu le mawhutanga a alo matama whanaua mo tai au kilani New Zealand. O le awhatanu ina lava le tātou wha moe moi le aso tona i nei. Luas furuma le lua manti i le no whanga masani. Valus fuluanga i le valus furuma le lua. Riley Rowe papa toi toe. Le itu la se furuma le lua. E tā ua tele le tātou teimi wha mole. Tala soi fua i le alofa malanga le leo le tua. Tai tai atu lo o tau soi fua i le na aso. O la paulo tātou te mawhaia mea uma o le wha mano si mai o le tua. Whaafetai tele lau ma le maftanga. Alo matama whanaua mo tai au kilani New Zealand. Sei nia le tātou whaasile silanga le na i le nei fuivanga o le awhiawhi. Komiti o le ngangana o le whono Samoa PIPC au kilani. O le ale lepa pea ia tua foe le ataata o le tama Samoa na ngalo. I upa ia Samoa e whaasile silatu. I sui mamalu umo le tātou komiti whaapea le Prestene. O auta la vouta itasi o loo awai le tātou tauvanga ia me lua o lima. O le awhaia le tātou whono i le aso toa na inei i le hona le tamaki PIPC i le tāu se fulu i le tai au. Whaamala malama atua i le tātou porklame. E tā ua lo tātou au vaa poto poto i le na aso. Morisi whaamtalanga, whaafso tai le telefoni, o rua tasi, o rua ono, fitu fitu o iwa wha. O rua tasi, o rua ono, fitu fitu o iwa wha. Whaafetai sei ni e vai vai malolo whailo tusi le tātou wha sila silanga nena. Mafutanga, alo matamba whanau, ulua i lao le tala lelei, meto tisi sa longa, sa lelolonga. E whaamanatu atu le tātou whonatanga i le aso tona i nei. Aso luas furma le lua mati lua o lua lima, e le tu la se fulu i le tai au. O le awhaia lei le no whanga masani, luas furma le tolu Franklin Rowe i Otara. Whaamanatu atu fo i le tātou la whonga mole ni masina. Mo nisi o le tātou nuu whanto a maua le nei wha silsilanga, whaamanamole, susu atu e le nei aso tātou te whaasoa matala tala noa a wafu fuanga ua tatia. Mo nisi whaamatalanga whaaso tai Revensione tautua o lua lua tansi fitu fitu lima wha lua lua. O lua lua tansi fitu fitu lima wha lua lua po mwangu tutia lua manuvai. Aso ile o lua tansi o lua fitu o valu wha ono fitu. O lua tansi o lua fitu o valu wha ono fitu. Tātou whira iai ile na aso le angarelei ma le alofa o le tua. Pe ia lau o si kolosi e tātou whaasilisilanga. Si o koe si aki a kurwai ngale pe si tātou whaasilisilanga. Ale ai ia te maua se si avanoa tātou whaasilisilanga i le vai asolea a sau. Ia piu ona masani e le tautua a le Radio Samoa. I le nei fuivanga o le fiafi ia ma le tātou a tautua. Ia lona winga tātou whaasilisilanga umana. Ia ili si vanga te fia malamlama tili ai. Whaiona e walau mai le tātou a telefoni. Lua ono lua tasilima i vatolu. Lua ono lua tasilima i vatolu. Ia manisi vanga e te fia malamlama a tili ai. Ia ala lei na ia tātou whaasilisilanga whalau i tele. Patalo fatu le tātou porkalame ia Anita Saulo maloro se fumaruia Anita whaafetele whaatasi mai atapana Brown runga le tātou YouTube channel Amelia Mikaele maloro se fumaruia ia ma le tātou porkalame ile nei fuivanga ole a fiafi. Lewa o mai tau atu ia ua whaatasi mai nei tina pe o na masani ia le tātou porkalame ole tatalo mo oe no winga ta ua telefo ile nei tula ia manai minuti o la whapena ana tātou si mai e tua i lumole ole lumo le tu ole tātou aunga malfa mo le nei porkalame ia ole fisosoani atu leo nei tina e ala le tatalo le whaamalo longa aua ani tuina mamaina ia te ole tā ua telo le nei porkalame
Masalo na te whaafonga mai o lo mawhatia o i le telo ngasi. Newe, tele mai tātou te maua i le newa i teimi o le soifuanga. Ia masalo na wa to ai tau nuu mai, lau si ngā mai tau tonu o le nei atu nuu. Ia, o le tatalo lava fo'i ma le au ngani i le atua, ia toi whaafosia lo manosi. Ia awale maftanga, ia maainga manai whanau. Le ngata la ia i la tau ngase. Ai lo upu moni lava. E ia i la kou e whika ia ma whaafika uli, mai lava le aso ngafua se ia pa ia le aso saa. Maua fo i le awano e te wala au mai ai. Tatalo tuaina i tina, mo se wha sao lo tonga o lo mawhau. A wha pia walu le neiva i aso urua kau wivi mariki Apollo. Wa e wha longa kula kau wawanga maror ki Apollo i aki. Wala au mai o le amalo losi nei tina e whai upse tatalo mo oi. Ia ma le tātou por kalame ile nei a fiafi. Whatano fatu se uso i aten. Ia le ngata foilea ia ole palto ia aivi ma nei matu o la to mafuta le nei fiafi lo fatu mo o tau taile fata simai ile nei fiafi le ai o le ai ka ki anga pongi ai ioi si longa wo ka ai ku e kamali le ia foko ka kala la e mo wai ka ua ia o ten ia le le ona ia tatu fasi silanga le na ai wo o mali taimi o le tatu fon talo. Mawalo wanoa ona e on sai mai le lungo le tātou telefoni ia walava ia ele tātou por kalame pe ona masani ai mele usmai e whaafonga te talo mo e Mai le vavau I le whaavavau Tu mau oe O le papa E le malue lue Lo uolo maualunga O te sao ai Mai le malosi o le itamai Mai le vavau I le whaavavau Tu mau oe O le papa E le malue lue Lo uolo maualunga o te sao ai Mai le malosi o le itamai Lo uanganga Whamanu ma whawhetai O le atua o le vavau Na te umau oe Si ia e lo leo Malanga Elelei Elelei oe Malulu e mea uma moa u Silafia e ia o umanatu Le tua le maunga, le tua le vanu Bua bua pea O lo le lei Le lei mea uma Lo uanganga Whamanu ma wha
te oe si ia elo leo malanga elelei oe lo uanganga famanu mafafetai ole atua ole vavau na te mau oe si ia elo leo malanga elelei oe Talo fatu Samoa I lau whaafonga anga I le nea fiafi. Whaafetai le atua I lo outou soifua ma le au nanga I le tatalo ma le ana pongi. Ina ia alofa mai le atua mo Samoa ma tangata uma o le lalolangi. E whaafei loa I atu ia I la tau ta otolia I ngase I so se maota ngase. E whaatalo fatu I ta mama tina matutua e o lo puno na upei le tatalo I le au noa. O salo me mito moele nei? Talo fata sanga puti watoa se yuli puleti watoa. Talo falava o pale pale malu. Ma se fa o poponga o la tata o polo kalami. O le tatalo mo oe. Aleluia. Tatu falata lata atu ile mamalu o le atua ile ne ia fiafi. Me le fionga le atua salamo e varsuma ta sia o topi pese. Ma le otele ile atua. Lo ta tau malosi ia o tau alalanga ile atua o Iakopo. Ina usuia le pese. Au mai ia le topa o le kitara leo malie atoa male na peli. Awa o le nei o uso pele ia o tautu mau malele whaanga e tia. Ia alualu lo o tau whamalosi ile ngaluenga le atua male ma le au noa. Ina ua o tau iloa. Ele o se mea whale o ngalo o tau tau ti ngā. Aleluia. Mole ali I malo na fina ngalo. Awane popole o tau se mea tasi. Hai whailo atu. O tau mana oi mea umalava ile atua ile tatalo. Male whaatonga atoa. Male whaafitai. O le manuia fo I mai le atua. O lo o siri lava I mea uma e manatu ai. Whai mai e leo ina ai o tau. Ma I tātou. Atoa ma o tau ma fau ia ke riso. O le mea lea tama ai. Whau. E lau upu. Ti mai. Aleluia. Ma le whaamalo sianga. Mai e tautalangia e lo wa fine. Aleluia. I oe. Ia talo sanga. E abatu ia te oe. Le whau unga fau. Aleluia. Mo le upu fola salo me mito le whau unga foi I le ngalue ina o le ala leo ali I whasala lau sau si ufanua ia le tapua inga mai ia tunu mamao ia lii I le lii ma le tamaitai pule o le radio Samoa Pastor Louis and Anne Aleluia vi ia lava le atua ia ai mai se fo I le atua ia whapena whawhenga inga upu Whawhenga inga umai whapena na talang yela upule ni ia fiafi. Tamai tai fo ia. Pale malu. Whaiwhau ia pale malu. Olo tata o mafuta ile ni ia fiafi. Tau ina ianga le lei maila ua fio le atua. Ila mata o nanga. E ala ilo usuafa Yesu Keriso. Amen. Amen. Whawhetai sanga. O sa tata o whamalo si le ni ia fiafi e whapea. E mausali le afionga. Amen. Tusi whaitau. Salamo se lau se fulu iwa. Ni nai foi upo le au fai tauina. Fai upo e valu se fulu iwa fai mai. O le salam, fai mai. Io vai ua mausali la ua fionga I le langi. E wha ava vaulava. Iwa se fulu e au tu pulanga lo wha maoni. Na e wha atu mauina le lalo langi. Una tu mau lea. Amen. O lau pule o lo tu mau wai mea I le aso nei.
Awa au na ia mea uma lava. Lori. Amen. E au na mea uma na faia. Ele atua ia te ia. Amen. Amen. Mai la le salamu lava le fa upu sela uma le lima. Le utu uma ia le o sinya upura le tau fai fa lau te le o lau fionga. O le suru lea yo uvae. Ma le mala malama yo wala. Tātou te mana o mia. Le a fionga le atua. E fai tau. E fai tau wina. I taimi fo i tātou te tatalo ai. A wai le ai ma se tasi o i tātou. O ato atoa so na mala malama. E whaafea ngai ma mea i tutupu mai le o langa. Hallelujah. Amen. E fesoso ani tele le fionga le atua mo i tātou. I lo tātou o langa tatalo. Amen. E le tutusa aso le o langa. Aso le lao fie o aso timunga. O aso le manu o aso matangi. O aso mawha o le o langa e. Tātou te whitai ai. O le mea lea, e tāua ai le whaau popo o a fionga le atua i taimi e tatalo ai. Ma sani ia o uso ia i o talane i mea ia, e whaau ngā, e tatalo mai a fionga le atua. E whaatupu, a wā o le mea lea na te whaia. E whaatupu ai le wha moe moe, ma le ono sai. E maua ai le wha malolonga. O le loto ti ngā, e maua ai le loto wha mangalo atu. Whaale lei ma le isi tangata. Wa o le fionga le atua. Le ma faina talu le fionga le atua. Ma ta talu le atua. Alai e le mea lai sasi o le. O le mafutanga po sisi. E whaatupuina ai foi. Ma le whaalau te leina o le tātou malama lama. I le tatalo. Whai mai le fuai upu e se lau ono sfruiva. O le salamo lava lea. Io vai. Io o atu alanga io luma. Ia e whaaloto matala mai a te au. E tusa mau o fionga. Wow. Salamo a tā vita i taimi na puapua ngā ai, ma taimi na mivi i ai, ma whaafetai le atua. Ma whau le salamo e se lau ma le tolu. A whai atu nei a sanga, ma pāle palo ua ngā e wha manu atu i ai ova. O mea uma i te tonu i a te au. Wha manu lo suafa ia. I le taimi o lau tatala. Salamo e iwa se fulutasi. O le nofo i le mea lilo o i ai le siri esi. E mau o ia i le paolo. O le ona le malosi o malava. Tama e, o la wafio e te, sanga. O la wafio e te afio i le mea lilo, pe a le taimi o whainga tau le o langa. Awa tu watu le tatalo. Whai mai i sa ia frase fulu whai upe vanu. E mangu le mutia. E to ulu le funga. A o le afio ngā lo tātou atua. E tu mau lea e whaababau. To e tasi la ufai upe. Ma tau i o lusi fulu whai upe torusi fulu lima. Yesu ke risa lo tātou wali, na wheta lai, whai mai, e mawai atu le langi ma le lalo langi. A oa upu, e le mawai atu lava ia. O sa tātou wha maalosi pu le nā, ia o le wa te talo mai a tātou, wa te tala mai a tātou laina. Amen. Ia whatalo whātu tata blaulunga le laina, sau no mai. Talo wha. Talo wha. Karo fa apa le no ke fami. Karo apa. Karo fa. O fa pe o le ska ko no ku nge ya fi. Le ai o le tai masani lava nei. Talo fa ti a le. Karo fa. Ia. O mga ko masangi lava ko lo ko nge mas ko inga. Alo fa nge ma o ma ka ba a inga. O fa mai so mai foi ma kianga. E la vale a ko kigo ia o si ko inga wo o ma fairanga appointment Queen Lane vai a solenkia e o purero fare ri o mer fa ko o banguero nga makarena ale fai devi ia e ro por tu ro ga no pa ro ga le yo ia a o ia i orme ma sangi lava o ka o ko la le a ko fo ma ro surkingo ia a sa faia e rugon moenga mo vai fai se au fai au no ku fare ya sa levi ia le tuero ga no fa no ga le ioi ia a ro fangia vo si uso ya ngira a ro fangia si uso ya ngira ro fa ia fa manui a ti a te e fo e o fo ro ga tino ore lava fo ma le a so vo si ona ma no si ia aro fangia vai sia ma fa mau o epi ma sam ia oro Christian yeah where are they
Ia lea tu lo ma wa tu ma uma e o te tonu uma ma tu apio yes soi swafa. Ia. Fa ngare o la fa da o semne. E aso ata e au. E o la e o ai e pima seme. Ia. Alleluia. Expensive poi. Awaras fa na o sem tomorrow. Ia amen. Ia le la o talo atu loa wai loa. Ia ma o me sa tama mo Christian nema se i. Ia okay. Alo pagai ma o me sa tama fa mo mole. Alleluia. Foi mai. Ole nei. O uso pele. Ia o tu mau malele. Alo? Ia. Oi langona mai. Ioi. Ia, fai mai le tala al momoa, le koninitos malima, fai pe lima se malvalu, o le nei, o uso pele, ia polo ainga pele, polo tamama lo tina pele, ia, aleluia, ma le whanau pele, fai mai, ia o tu mau ma le whanga e tia, ia alualu lo o tau wha amalosi, aleluia, le mai wha amalosi ringa luenga le li, ma le lea unoa, ina ua o tau iloa, e le o se mea wha lea o ngā, lo o tau tau ti ngā, i le ali. Aleluia, aleluia. O lo wha malosi le nai le ngā luenga le li. E te talo i mo lau whanau, e te tuinatu lau whanau, ale ngā te whailea. O lo lua te talo lava i tu tonu. E wha aali a tili mai le mana o le alofa, o le atua i a te o lua. Ioe, su a wha manu malo Iesu Keriso le tamapa i ai, ia wha au bea le mana o lau wha malo longa ia i la ua. Sama ea wha fia wha loto te sele ia i la ua i eitei meo whainga tā. E wha penana vaiva ia i le loto ma le mawhau whau tasi lona. Te tue wha manatu pea ia i la ua. Ai mai se whauta mai au lungia. Le tua wha le lei i lana ba ai. I le suafa manu malo Keriso lo wha moe fo i ele telo fi au te tono le ainga. Aleluia, o ya me le lei atu ia ila ua fio wha loto tele ia teia. Awa fo ina i whati ngā loto di tamal whana umartina o le ainga. Ioe i le suafa manu malo Iesu Keriso. Ioe la matou tamapa i ai. O se ainga latou te iloa oe. Latou te fia ia te oe. O lo o iai fo le tamā. O lo whapinano a te wha manuia le. Le aso whanau, ia polona aso soifua. Ia etu ina atu le atua. Ia whawhia atili, whaupopo atili nisi aso le soifua. E au na ai tau si mātua. Ia e maise foi o le tapua ia. Ma o ngā luenga uma le atua e maise o le whanau. Aleluia, aleluia. Io e la mātou tama. O tina mātutua ua tā ua mai. O lo o titono a ai o ngase ngase. Aleluia. Le ali ia lo mātou watua, mātou te langona i o mātou loto le alo lofa. E pei foi ona i o mātou tamama tina mātutua. A pātu, iai o a ao le atua. Wha fia manuia i ali ima tamai tai fo mai o lo o lātou o ngā lulue. I le vava ainga o lātou i maota ngase o lo o iai ia po le maota foi o tangata mātutua. Le atua wha mole. Wha malama iai a aola o fiola tu te iloa ai ma wha longo ina le mata o fio o la wafio ma ia e mai se foi o la upu e wha mawhana i o la tau lotu tai tonu on tinai e la tau te ana mai loa la wafio nga pa ia a ia wha malo sia e lau o fio aleluia lo la tau loto e tali tonu ina ai o e malo mana Whaftai ai lea Iesu Keriso. Aleluia. Amene. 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 Malo apa lo fatele atu. Whawhetai. Manuia lava o rua nei po. Aleluia. Alofa tere atu mo o rua. Tai lava. Ai mesi mo tatou po. Ia. Ia le atua nei po. Ia. Soifua iau ele uso soifua unungia. Pa soifua. Ia soifua. Ia. Glory to God. Fatalo fatu le wala au le laina sau no mai. Ia, fatalo fatu. Malo fau. Ia, to sui vai o le li. Aleluia. Malo so i fua baua malangi ma. Ia, tatu tau fa. O kale ba nei o fa malo si le ia siasi o fio pa ia le tua.
Pamatara loto manganga o matou. Ia wa lo foi tau petu spaia de aso male aso. Wa vera male masuru o matou vai mala mala tatou wala. Fa sitai a te utou fa balolosi. Ma lo fo talo ia talsanga. Ia. O mana onga maasani la lo matua o na o matua o yeiti ga faineta. I matava taliga maltino atoa ai le mafai ona fai titia te talo fai pea ma le tatunua lo tari pai de atua io se o whanau fui malato whanau mai ko e mamau ma le talatama ai mas fo uso tua ngane o whanau malato whanau la whanau o lofo i galu e ngale atua te tataitala la o mia talo po i lato ma se fo tono al mato skale sia o fo mato fai se au reto a mato tu anuo na sta la o mia se talo po ia e mo tu fata mato skale sia ta ba ma tira matua o uso tu ngalo tangata mo tofi se ia o la vai nai pa mana umia lava se taro lo wama mana umi gao te tau wai ia te utou whanatua. Aleluia. Nene. Ma lo fau. Fai mai lea fionga lea tua. O lea aso. O le Ioannes furu ma le ono. O lea aso e o lea tua i outou i lo uingoa. Amen. O te le fai atu fo i ate outou o te whaatonga le tamamo outou. A wae a lofa mai lava le tamai a te outou. Ina ua outou a lofa mai a te au. Mo ua outou talitonu. O a unei. Ua o sau mai le atua whetau i le le Praise God. Hallelujah. Iova o au le mātou tamā whaafetai. Ua e whaafofonga i lana lisi. O lo ua whafine. Ua maasani. Ua e maasani i lona leo. Tamā ai. Ia o le tatalo. Le tatalo mo ia. Lona tino. Pe ona e whai mai ole mai. O na mata. O na tino atoa le atua. Taimi ole soifuanga le atua. E te pa iatu, e te pa iane, e te wha atulai, e te wha amara, e te wha awhitai le atua, e te wha ole foi i le tangata ua tinga. Ona o tinga o le tino, e wha pēnā le atua, e te ono sai, wha awhitai le atua, wha ailoa lau a fio le atua, sanga wha ailoa ia te ia, e le ala iau a fionga. Ia moi mi tinga olona ngangata mā, te talo mo si ana whanau, e olo o ngā rue e kāresia ia tu mamao, ia maniu sila nei le atua, ua vevesi le olanga, ua vevesi di la langi le atua, wha au ngā lātou mori mau, wha au ngā le sosia olo o ia i lātou mai la ua fio, le mālosi ma le mana o ua fionga le atua, e tau tatala ai, e launga ai, e tala noa ai le atua, ma whaatu lai mai ai se o fia maua la fio, ai mai se lava ni nganga fou le atua, ina ia a fia ina le atua, ono lātou usita i le atua ai, whapena alana i kālesia o la ua iai le au na fou, ala lātou e kālesia, ta mātou te māli lia whaatasi, pa iatu pa iane pa ifo ia te ia le mawhana o la ua fio le atua. Le tō whapa ia mai la ua fio ia te ia le atua. Wha moe moenga o le au na le atua. Ina ia whai mea le leimo la ua fio le atua e. Te talo mo au fionga, te talo mo taimi sa iri ai, te talo mo lona a inga, le whale tua ma le whanau le atua. Ia a fia ina uma ina na au nanga le atua e. Ia whapea le no, ia whapea nā fo ile. Ia alofa ngia e pe o e te alofa ia i mātou. Ia alofa ngia o ia le atua. Alofangia o ia o leo fito alu watu i le ekalesia. O alava nisi mea o ile loto wha auta ma le ekalesia ina ia malolo si ta ma i whapea ona e fōai ona bala au mai. Ia awhia ina wo, a awhia ina e tua oi, a awhia ina e masani ai ma tala noa iai. Ia ai maisi ona a ina sala lau ono whaafafonga mai le atua. Ia whaapea e asia si atu ia te ilatou. Ola mātou te talo le atama tu watu ila wa fio ona o ke riso. Amene ma amene. Amene. Ia whaafetai, tani tonu whaafonga le atua. Mana talo le siat i ia i pia le atua ma.
Ta whamanu ia le tua i te mi o malava. Whamanu ia le tua i ate utou mo tau aiga. Te mi fo la fo i atu i aiga. Ia, whasaunga le muina le tua wala uwa whatau nuina i manu ia whino ai ta aiga whana. Ia, whakea fo whamanu ia i a sau ulo. Marue fo ia fiasi, whamanu ia fo i weekend. Tai lava. Malasavi ia le ali. Ia, vi ia le ali, manu ia tele o ele tina soifua ia. Tai, ia wha soifua. Aleluia. Fatalo fatu vala aununga le laina. Malo le ona sai. Le tu ina atu ia pasta palepa. Ia, ka alofa. Ka alofa. Urua farkua. Aleluia. Ia kongwa ka make mai fo. Oi singa leva ka ko kele ma fuka. Malo le auma. Malini. Yo fa kai de lo fo le. Amen. Le ngi ka ko ma fuka. Ia ole vinga fa fo ile ko mo le ola malo sia. Amen. Urua farkua. Ia. Malo lava. Wa fai fo singa makua makua. Ai de pra fo inga ile. Amen. Hallelujah. E fo vai ka mi la ma singa sa se ko fo I fongo me ron ka ko mo ko so I fo mo ka ko la e yo. Hallelujah. Pensamo. Malo malanga. Ia ala vala wa ko singa ko inga. Ia. Ole me ma sangira fa kai fo ka sanga ma sa ku inga ku mo. Glory to God. Alo fa ga sa mo mo ria ko. Wa fa solo manguia o ma. Do tua. Amai. Ia. Ka fo I ma yo kingo. Mo le uso ya fonki sa mo. Amen. Ya wa America la fi o manguia sa ma ko fe wa fa. Hallelujah. Ala wa. Ia le atu. O mai ngi si o mako ai. Ia kuinga ku fe kinga re ai nga ya nga ma kianga mo nga pai vai nga. Ma yo kingo. Ia. Ia fa pe fo ngi si o fa nga wo lo fe ngai ma. Ma yo kingo wa fingi mo ko le ma ka mo bu su o lo nga. Mai sa ave fa ma ia. O ia nga I fa so wa o ke mai ko ia o va ia fo ringa ba ia le lo fo malanga le yo le ko. Ia fa pe fo sia ma ko akari le ila ke lu fa lo mai le ma ko. Ole ma ko au le vale le di roi de ko. Yo ke so ai lo na kwempa. O ka so le lo vale le ko. Ai lo fa ia. Ia. O kamanga kangi pe o yor ku por ma ko ai nga pe. Fa kiri uma e me ngi ko ma kiki. Ia. Ia ngor me a hole le fa mai ka ko fa ka ma vale. Ia. Yang ada nga fain ka mo me wa ma ko fa nga. Amen. Oi. Ke ore ko ia ka sanga ya ki uru fa ko ke uru fa le o ka ko ka sanga le ko. Ia. Au kai fo ma nga ongo singi ko inga. Ia lo fo sanga mai fo ko inga. O lo vai o ke ma lo sia o lo vai de ai ma sangianga. Le kuri e fa ro e fa ngal ko pa wa ru fa met fo ma wa ru ave ko. Ia. Ia ole la lo fa yo malanga le le ko le se menga kama ye. Malo lava. Ia fa mo yo fo le ko ke o ru ngai por ka ko por kalame. Ia o ma mo nga ma. Ia. Le awo le atu le sunga le fa fa ngai ya palepa e fa le uina se tatalo mo oi. Olo ia ma malo. Ia. Ni ele tu. Amen. Ia matutu ina atu le au malili tama. Ai mesi fe oma pusu e lona vai. Ai mesi fe oli roi le ona ula vale. Ia ai mesi ole ainga atua. Le atua wasila fie oe ai le bala watu. Ona famaila i ola usalamu le te lau malfitu. Ona alanga leo ila atua ia iova ilo la atua puapuanga. Na ia fa ola ina ila atua na iola atua tinga. O ia au ina atu lana fionga mfa malolo ia ila atu. Malave ina ilo la atu. Mala ia. Le atua. O le atua whaafonga titalo. Atua whaafitai lava o Yesu. Wa o whaalava e malolo ai o tangata. E o lava i me mātou te le wala au atua. I whamai e te tali lava le atua. Mana ona ngā lilo lau whanau. Mātou te talo i le toto manu malo o Yesu Keriso. Ia whetawhea i le vai o mapusua. Ai meso i tū tino fo o mapusua malili. Ia ese ai mafulu ese ai mea o lo ti ngai tino. Pona aivi o ala toto. E tua mai o lato ulu se i o i alofi o lato vai.
Ia e whawhile mu fo i le atali o Leroy tama. A wā oe o le atua e te alofa i tamaiti. O ele o tamaiti a laina ula vale. O lo whapena o na ula vale tamaiti a wai whae i eili mo tama martina. Ma tautala i ai wafi mai awa. O tama i ona ala e tusa. E tuli e se ele ula vale. I le suafa o Yesu. Ia ma wa o fo i lau upu e lofa Yesu i tamaiti. Le ma tot whaftai Yesu. I laua fionga e a o e a o ai e whaatonu e whaapoto ai a matou whanau. Whamanuia i a Leroy. I a vea nei tama o Leroy o se tama pos whaife au. E whaia lo fina ngalo le atua. Whamalo lofo i vaeo mapusua. Whao ngao na vai sa vali mo Yesu. Ia e mese o le whaafua lolu o soifua. Ai mese o tau ainga a toa. O sila fia e le atua whanau mo rato taito lua whanau. Ai mese o le ainga lau tele. Ia e lofa whamalo lo tama. A wā oe lo mātou tama. E te mawhaia mea uma. Pātai Yesu o whalava lava. O whalava lava e malolo e mapusua. O lili. Ai le ngata i lea. O le tama ia le au. Ia e mese o mana onga mwhapitoa ia ma Leroy. Ia o le manongi o le ola. E o atoa i le ola. Le ainga atoa. Lea mātou whaatai lo toto Yesu. E whapena ona kawa o mai le ainga o le au ma lili. Nofo yalo ia manisi o le ainga atoa o uso o tuangane mai lato umalo na o mir fa malo longa nei a fiafi ona o Yesu o mato o le mala au atuai amene ma amene amene le au malili afkai kede ya ke o ko fal ko kusa o ar sanga moria kusa foi manga onga ngai ko inga mal fa ngau mal ainga akwa ia wa se ringo lo si fonga ka mo ringo fa kai mal fa malo ka ko ka le langiala le ka sanga za ku ngap ka kong foi la nganga mal ma fo ele ma salo ukna ele ma salo wa vera va ko mo sui va io ka ko ka le langi i lo ku so kanga ka ko va fale ko ia fa kai kede mo nge fia ka manuia le afia mai a fo i ngi tawi ngai po ri ui ainga pui ma leo o ko nga aolofa a sanga le mu ma ko malawa pa per tia yo wa inga o sauko ke fa ma fukal kam fa inga o sau ko fia tama alo sau ko fa so i fua so i fua ya aleluia o i fua fa so i fua ia whaatalo whatu tata wala aulungo le laina, ma lo le on sai. Ia sau no mai. Whaatalo whatu lo me masanga. Alo, Tonina. Ia po ili sunga o lo. Ia, le sunga ya palepa, ioe, le malu. Le sunga ya palepa. Ia. Ia, moni ale upu ele o ngitangata le atu. Amene. Whaatai tele mo le upa malo si nei tula le afiafi. Ebi ia le atua. Ia whaatai fo mo tala tanga mo lia na vai aso. Ia me se vai aso umo tu na yasu mo au tinam ia whanau. Me se na ia wainga. Ia me se se ue kale sia si o tamato ina. Ai o mana o masani la vai tu ina tilu matato furu talo pa mon mole. Le whangalo ina la vai si o tamato ina fa malua mal no fualo. Ai me se se ue kale sia ato o mana vai ainga ta itasi. Na itamam tina matua se i o ina yalum whanau. Fa mina foi fe au mga luenga nei vai aso e mai se o nga nai whanau ia vi ia le atua e mai se si a pe kale sia lo iai pea nisi o lo fata o tolia tono maota malawa o lo maua pe mai tunga le nei o langa tu ina tilu matato funu talo fa mon mole e mai se la to uma le fa pito le ia la to fa to ye to no mo tanga ngase e me se pale na tanga sama aleluia pale mai ona i fanau e me se foi na yo wanga umalava e me se tama fanau se o kale sia so se tu la langi lo vala vala ma tu mai le ngate se au mga luenga o ta longa o onga nisi o la to lo au na ta la i fina ngalo le tua e ia ile anga le yo le tua
Ia mai sela na au misionari o lo ta se se tu la la. Awala wal tala ino finangalo le atua. Lo su atu ia ila to. Lo ngala la fia ai mu fia inu ia. Hallelujah Tonina. Ia ole mana onga na tu ina tu ia tu te ia tatou fon tala nei tu la le po. Mai se na yo ainga umala ma se o fa nau. Sai to lo mala to fa nau. Lo ia foi inicial fa nau lo fia ngai mo se au nga. Amen. Nei po e vi ia le atua o na o fo ina se pepe fo tono lo ainga. Praise God. Ia e vi ia la vale atua i talo sanga o manuia e le au maua ia. Ai vi ia le atua i to talo. O maua e nei ainga fa manianga. Ia vala au atu le ava mal fa alo. Pasta i tele mo le ava noa. Hallelujah. Tia le atua Antonina. Tina taulongolongo, tina matau, tina alofa. Hallelujah. Hallelujah. Fai mai. Ua fetala i atu Yesu i ati ia. Ua unei le ala. Male upumoni male ola. E lea lua tu lava stasi i tama. Pe ale ui mai a tau o la tatou o wala i le nei a fiafi wa e saunoa ma fitala i mai i le nei foi. A fiafi o le tatou fonta talo. Ia le o tatou tau fai o uma ina ua tatou iloa o Yesu le ala. Amen. Praise God. Hallelujah. Pai mai la i ole a fionga le atua i atui. Hallelujah. Il Filipi e fai upe ono. Tonina, awane i popole. Mai awane i popole o tau i se mea e tasi. I se mea e tasi. Hallelujah. Pai mai, a ia whaai lo atua o tau manao. I mea o malava. I le atua le talo pe ole ni ia fiafi. Watatu tutu whaatasi wa eto laulawina mai o mana o ngai i mea umalava i eilo tali tonunga wa mafua i ona e vala au mai. Ona olo o tatou vala au tu whaatasi e a batu i le atua. Pe ona ia feta lai mai. Hallelujah. Fai mai. Ia whaelo atu o tau mana o i mea umalava i le atua. Ile te talo. Male whaatonga atu. Male whaafitai. Ale o tatou whaatonga atu ai i le atua. Male nganga whaafitai ina ua tatou tali tonuina. O le atua tali mana o le whaafonga talo. Fai mai lana fionga. O le manuia fo i mai le atua. O manatu iai. O mea umaiana e manatu iai mato laulawina. Le tina pele ea. Aleluia. Fai mai. O le manuia fo i mai le atua. E siri siri lava i mea uma e manatu ai te lola o manatu umaiana fai loa mai. Fai mai o la e siri siri a. Fai siri siri e le atua. Fai mai. E le ole o ina ai o tau loto. A toa ma o tau ma fau fau. E a ke riso Yesu. E makau kia. E le ole o ina i se au leo le neila lo lang. A ia. Ai, e leo pe o tupu mama lo le neila lo lang. E tangata e leo ina ai ba ai. Leo fai mai e leo ina Yesu. Mai e leo ina ai o tau loto. A toa ma o tau ma fau fau. Ia ke riso Yesu. Whaftai ai lea Yesu. Ti whaafonga ina le mana ongo tina. I le afi le nei. So afa manu malo Yesu Kristo. Ia le ngata ia ila tau o ina ia ta ua mai. Ilana titalo. Le atua. A ia whapena ona whaasili sili ina. Le whamanianga ia te ia. E a vea i pe o ia o sitina e tau longolongo. E le bala au mai tangata awa a bea o ia e whaina a wala e tau longo maia. Mamato tau longo whaatasi atu i lau fio mana ongo tina. Sungai whawhengaingo e ka lesia. O ta mama tina matutua o whanau. Whaftai. Mole o loa ta ua ua mato whalongo atu i ai. O whamanianga na le atua i ate o e tina. Whaatuputele ina e le atua ia. Le whainu mera o lo ainga. Hallelujah. Ale e fia loto. A wai tele ia me alofa me fai no fa tau fale olo. Ai le se me alofa e ola. A le me alofa wa mai ele tu ia tu. O le me alofa e ola. A wa o le fanau o le tofi le mai le atua. Mai amu ia la le o maua. Hallelujah. Pa ftai ai le lo mata uta mapa iai. So se tasi na ia taua. Le su wafa manu malo skris. O mata o si iti atu yo luma. Fa fofonga mai
Ova, talia e lau fio mana onga tina, ai sili ona tia o ia. Whaamalo fa fia, whaalo te tele ia te ia. E ala ilo usuafa Yesu. Amen. Amen, Nina. Hallelujah. Le lava mortalia mai le vala. Hallelujah. Ai alo fangia le atua. Ya o i pe le malo si le tino le notol ma fa e sili le nganga. Awala vale au nanga ala so toki matiti. Au nai awala ngalbenga le atua. Au te alo fatele mo o tau, ia manuia le weekend. Ato pato i fua, whapea pole sunga ia tau. Te whato nina manuia tele. Aftai lava, whaso i fua. Whaso i fua, aleluia Lord. Whatara whātiri wala au le laina, ma lo lava le ono sai. Kai lava mo la bangoa. Ia, sauno ia. Ia. Iba koe makoa nge kungu kukalo. Ia. Ia mamamori, ia kinga ia upu po lua maripangau. Ofu. Ofu? Ia, upu. Upu, tulou. Ia. Ia mai, ia maka maripangau. Ia kopinga ia iwa maripangau. Mas malo mai ainga maripangau. Ia wangai mai ainga maripangau. Ia whapepo ia makoa nge po lua, nge au kilangi. Ia whakurole maripangau, ia wasili mai ainga maripangau. Ua maripangau ia kilangi. Ia pepo inga wa malainga maripangau. Ia maoko ki ngā mapkanga. Pasa pua. E, kalo whai oi foi. Oi foi le saunoa. Rauri. Rauri malo lava. Malo tau avelo a inga. Whai mai lea. Rauri au te whawe aru whai tau atu le fionga le atua. Whai mai. Au tātou manuan maloa ia i nei mea uma. Mea uma lava, ona o ia ua alofa mai a te i tātou. Hallelujah. Whai mai Paulo, a wawa o mautinoa i le mawhai a le oti, po le ola, po le ola, po angelu, po o ai, po o alii, po o e malolosi, po o mea i nei ona po o mea atali, po o le mawalunga, po o le loloto, po o se tasi mea na whaia, e le mawhaia e nei mea, ona whaate e ise ina mai i tātou, i le alofa o le atua o lo ia ke riso Yesu lo tātou wali. Iova o au lo mātou tamā, e mātou te tataloina le nei, la wafionga i lunga o le nei a inga le atua i ala auli malona vala au mai, o upu, o mata, o eli, o malo, o manai, o a inga umai New Zealand, o pua, o vaasiri e iai nisi na mātou misia, suafa tamā, whapena la auli. Mātou te tatalo le atua. E au noa ma se whainga tā, po se whaafita auli, e ma whai o na ia titina ina, la ua fio o lo i tonu o lo na a inga. Ai maise ai, ai maise o le iloa o la ua fio le atua ai. Whaafetai le mana o ua fionga, i le mana o le talitonu, i le mana o le tau ave mai ma ave mai a inga le atua ai. E atili ai le atua o na nau. Pa iatu, pa iane, pa ifo le atua. Whaalau tele lau suafa i tonu o le nei a inga. Ia tali whaali ia e tali whaaliali ia i lātou i tatalo. Ia mawhai ai o na tuwha atu i nisi o loo fia maua le atua. Tala fia o laua fia whamanuia la auli le atua ai. Mātou te tatalo. A vatu ia i le tō wha a wale tau singa o a inga le atua. Tu mau le alofa le atua ai. Ia so uma taimi uma o le nei soi fua. Ona o ke riso. Amene ma amene. Auli. Ia kai kere lava, e manguia po e la kokinga. Dai lava. Ia pasa i fua. Hallelujah. Ia whaatalo whaatu tātou walau lunga le laina oi ia o leo toi me ia tātou walau. Ia malo, tolu fitu tasi lima iwa tolu ai. Ai o lea a tau mawhai whaao ngā tātou laina. Ia ai ta ia tupea le laina e eu wale tulou. Le wasau. Ia, alo iai. Tā lofa. Ia. Malo lava o leilaki. Leilaki. Malo leilaki. Aleluia. Malo soifua. Amene. Ele atua lo mau pe o tole malo si mal. Soifua malo lo ina patau ina for proclama mana. Amene. Ia le mea lava i tase nei lava i sa fai fo ia ngai mama i altino. Ia papea fo ia na ia tama matutua ma le paalo lava o lulu mama. Ma si o na usa mana i lato ainga, ma pena i o usa mo tuangana mana i lato ainga, ua fia nei lalo langi, ia papea foi whanau ana i o antima o krema, whanau matangi o ia eli. Amene. Mo tiana ma manaia,
Ia e le ngata I losi au e kalesia I tamama tina mātutua ma ainga taitasma na lato a inga. Ia o nai whanau fōlo tala ia fiong pa ia. Amen. Ia lalai. Mal whaaloalo ia whapea fo ia. Ia nai isi fo I ngata lo au pa ia lau e kalesia. Lo maua I mai o tino pa mole mole mal whaaloalo lava. Ia o tau pa mole mole. Aleluia. Leilaki. O te tatonu ua silafia lele I ele atua lo swafa. Aleluia. Whai mai, o le nei, po o ai e atou te whaatusa I ai au. Po o ai fo I mate tutusa. Ua feta lai mai ai le pa ia. Whai mai, se I te pa e ia I lunga. Ma o tou. Ma ia o tou va ai. Po o ai ea wana whaia nei mea. Nā te taita ina mai. Ai tātou. Whai mai ua whaita wina. Nā te wala a watu ia te ilatou uma. O ilatou I lona I ngoa. Whai mai o le tele o lona malosi. Ma lona mana tele. Ele ai so latou. Ele iloa. O lau wala au mai. O le tele o lau lisi na whaailoa mai. A o lele u whitam lai mai le whionga pa ia le atua. Ile isa ia e fast food whai upuna e luas food ma le. Sorry. Vai upus mo le 5. Lua fule 5. Le whai mai le whionga pa ia le atua. Whai mai. Ua whaita wina na te vala au lia. Ia te ilato uma. O ilato I o lato ingoa. Ona o le tele o lona malosi. Ma lona mana tele, whai mai, ele aiso lātou, ele iloa. E se le lei o le atua. O lautou lauina mai, o ta māmatina mātutua, o whānau, o ainga I atunu mamao, o atunu lata mai, o le atunu I New Zealand nei. Aleluia. Ia malo tau longo. Malo tau longo. Wale wo fetalai mai le fionga le tu fai mai. Ele ai so la tu. Ele iloa. Fai mai la le fionga le tu ia tu. E laki. O I la tu umana e to lau wina mai. O lea ua o iloa. Aleluia. Praise God. O le mea la lea ele le atua. Ele ngata ina faa fofonga mai. Ai whai mai, nā te iloa, lona winga, nā te sila fia, umamana o ngā te tasi o I lātou uma. Ua e tō laulawina, ai mai se o oil tina. Mā loa tau longo. Aleluia. I oe, e whaailoa, I o estina e te manatu le lei. O estina e te alofa I lo a inga. O a inga mamau, a inga lata mai. Ai mai se foi, I o le a inga o le tama, I a po o lo a inga. I oe whanau o uso ale wo ta uatu. Whanau umalo ainga. Ele ngata ilea. O whanau fo I ale o lo o lua mafuta. Lona ainga. Ebi I alaba le atua. Ma lo tau longo. Tau longo I mea lelei. Tau longo I mea manuia ai. Ai ele ngata ilea. E sa o tonu ale ua e tau longo atu I ai. Ua e vala au mai I mātou. Ale e tau tututu atu. E tau wina atu I le atua. Ai le o se atua fo ila e longo noa. Aleluia, whai mai nā te whaafafonga ina lau te talo. Whai mai e le pupu ufo I ona a au. I e pe tutuli fo ilana whaalongo. O le afi la le neilo mātou ta māpa I ai. A batu I elebi inga I ate oi. Ia whaaftaia ma whaamanuina lo suafa. A wā olo e sila I fo le tinale nei. Malana au nanga. Whai I tutono o lona inga. Whaamole mole. Whaamalosia I ateia. A batu I ele malosi le atua. I lona tumwa I se o atu le alofi ona vai o ala toto ala ibi. O pau o a ano se I tulou le whaafonga I le nea fia pile atua. Whaafowina lona malosi e lau fio. A wai le lei o Yesu. E fo wai, a wā o le wai ake riso, o le tangata fo wia, ua mabae mea tuai, ua wha a fo wina mea e lau sua, wha Yesu. Amene. Amene. Tai lava le laki.
tai whaptai tele so wa mai o ame. Amen. Na bala nei a inga ai tai tono lo feilo ia fio. Hallelujah. Ai lava. Ya. Mani eto ia te oto. Ya. Faso fole laki. Faso fua. Fatalo fatu. Tolu fiti ta silima iwa tolu. Malo lava. Olea lava te lela tātou taimi. Olo fatali pa lepa mo le tātou kōl. Ia olea e. Atonu e whaonga pia le tātou. Na i tātou taimi. Ai a tātou wa ailo ua. Amen. Lole sang. Amen. Ya, isi te talo. Hallelujah. E whai fua e ai tātou naina. Glory to God. Hallelujah. Yes, God. Hallelujah. Kilo. Atu tala whapitoa mo e o le whanpui. Ia. Ia. Ta mau e sila fia i la tau ta i tau tas. Whaftai fo e mana tua pe o tangata i la tau i whanpui. E te le o tu sau noa ina i la tau. Ia avea fo i mea o hotu ina i la tau i whanpui. E wha maua lalo i o la tau loto. Ma i wha pena ona sala mō. Ia e talia o Yesu. A wa o le wo sili lava lea. E malolo ai, e manui ai, ai le ngata i o le toto mana o Yesu. Wha malolo ai, wha mangalo ina i la tau. I mea o lo se ai, awana e fio mai Yesu. Mo e anga sala ai le mo e ami o tonu. Wha afita Yesu lo toto. Len ai maliwai na e saunoa i lungo sa taru wa uma wa saunoa. E moni mea uma na e saunoa mai ai. O le whaatutua i le alo o ia te ia le ola e whaafau. A o le whaatutua i le alo, e le ilo e ia le ola. A o le toa sao le atua, o lo tu mau lava i ona lunga. O le matot whaafutai Yesu i lau upu. O le upu e ola, e a oa o e a oa i e whaatonu. E whaapoto i mato uma lava, e le na o e ang sala. Ai o i mato uma a walfina ngalo leo o e tama. Na e awina mai e Yesu. Ma mangalo i lato. Whawhetai Yesu. I lau toto. E mangalo ai o tangata. E o fo i e o lo whawhena ona. Tango fia le meo le la. O le whala au whasa ina le atua. E ngata i lea o le whasi awa. E ngata i lea o le inupia o le ulua ula. O mea uma i e whase ai manatu ma whauwhaunga. Ai whapena ana tupu ai le sawai. I a inga o whanau mata i to lua. Ai me se fo o isi tangata le atua. Wa mafu ai ana o i tono whanpui. Ai whaftai le atua i lau upu. E moni lava o Yesu. Lau toto lea. Ua mangalo ai o tangata. Ona mātou tatalo lea le atua. Ili nei tu la. Ia whaia lau fina ngalo e lau mātou lava loto. Ona o Yesu. O mātou ole mbala au tuai. Amen. Amen. Hallelujah. Glory to God. Yeah. Ole afapinana tato talo ya mo Israel. Amen. Hallelujah. Famari isa ye fasu fa pelus maleono. Ona ole tele ole malosi o Yehova malona mana tele. Ele ai so lona nu ele iloa. Longo vinga fa mai. Po le alava me olo kukupu lava. E le ai ama sesi o le nu o le atua o lilo ilona sila fia. Pai mai ya ko poe. Ya po Israel ue. Se ale mea e te whai ane ai. Israel ue. Se ale mea e te whaape ane ai. Ua lilo lo wala ia Iova. Ua tu ufoi lo ufa amasinonga e lo uatua. E leiloa ea. E te lei whaalongwa ea. O le atua o le vavau. O Yehova. O le na whaia turu inga le lalolangi. E le vai o ia. E le tinga ina foi. E le masu esu e ina lo na ma fau. Nate. Abatua le malosi e wa vai. A ue wa le aise malosi. Nate whaatupu te le ina ia le malosi. Whai mai. E vai matinga ina tama matutua. A o taulele a foi. E pa u lava i la so. A o e whatatali a Iova. E toi whafobina lo la tau malosi. La tau te si ae apa awe pe o a eto. La tau te whemo e ai le vai. La tau te sava vali. Ai le tinga ina ia whawhetai a Iova. Le atua Israel. Amen. In Jesus' name. Amen. Whatalo whātiri wala au le leina se malo lava le ono sai. Hallelujah. Tu raio besi da le ia. Talo fa oli.
E sila le yo talo pa o le to. Pa pe to au tau. Ia. Pa pe tai la vole mai le avano le waingo como mai lu ko kia pa. Be careful oli ia mana o tatalo. Ioi pa tai la. Io le me matani a mo li wa le ai pa ngal ko ko. Io le ke le va po pa si o pa le ka io pa pe io. Ia ka ko la to tarta. E te le le tua. Pa po ino guelo tomaro si. Ia. Ai va tai la va talo sanga kalo sanga. Ma si to nga te kulo le man kulo. Sunga ya palepa le malu. Oi, caro pai, ia batal fatu lo tu pare le mano. Quando ele tua papai lá no mole você tá. O to lá vai o toda a kingdom le ia kupa pira pa ole uma. Vale pa lo mai ta mo uma lá vai. Pola como ele tua bom e bem aí que mo mau mai ka ole pa yo. Ia. Mo asal mo fa mangalo elo Israel po mai ya la la ia pa pelong yo mal pa iko ai anyway la lo fa le tu la pa ko ka ko ga ia ya ka ka vai ti ale ya ko le ya ke pa ga we mai ya me lo po ya ka ria yo le sinia ka di ke le pia lu Australia ya le wa a tau so o mai ya bai oi ha le tau so mai ai o lu le fi Australia amen ia ia so le nga ia le ka ke sa mo le va o ye ala no fa o si a le mo fa o alu na le ke o so si a ver o pale o to le te pale ia ia le a ta talo uma mea na a oli o no tato laina o ia story ia fa mo le faina ia ia o le sabai ta ia lo le fionga le tu fai mai na fa ia lunga o to ulu o to fai to ai fa ia lunga o to pui o le fa va se iulu o tu ai le tu mamalu o ai e le nei tu mamalu o Yehova le malosi ma le fita fita o Yehova le fita fita i le taua Hallelujah. Tama wa e whaafafonga i lo wafafine o oli e lo i mata i si taimi le atuai. E iai le taimi e iai le popole o uma ia i mātou uma. E mātou te tatalo le atua. Ia la mona. Longo i tino ia te ia o le tina ua wa ai iau wavenga wa nai loa lau wha amalo lo matama. To e wha ai loa i lo wafafine lo umata utia. I le nei taimi o lona soifua le atuai. I samali le atuai lau puipuinga ia te ia. Mea e nofo ai o ia e tāua i le tangata le atua. Te talo mo whanau ia whaapea na asi ma va ai me e fia ai le loto le tina. E maua ai fo i le matala o le manatu. E ta talo ma fai ngā luenga o lo whea ngai mai ia. Le atua mātou si ta talo i le o langa o le nofo to atasi le atua. E moni o lo iai o mātou whanau i mātou au tafa. E iai fo taimi e mātou te langona ai whaapea e mātou te ta talo sulu whai atu. Whae atu o mātou uu le atua i lau whi. Le mātou tuku le atua e. E le mawhai ona e tu la fo ina i mātou. E sanga wha amalosi a vai ta mātou umaini. Tu maini pese, tu watu ni pese i le fofonga o olie. E pese ma via tu ai o ia. Tu watu a fionga ia na tau rotoa i le tele o taimi. Le atu ai o le talavou. E toi tau loto mātou i lau fio ma te talo atu. Mori ma watu i ona au tafa. Tau watu i le foma i tau wane se tasi. E le lava le atua. O te wha vai ai isi taimi. A o longo atua i le mawhai o na wha vai. Le atua o pongi ia le atua e. Ma wase malo longa le lei. Alo whangia ia your favor on oli tama. Your favor, your love upon it, Father. In the morning, in the afternoon, and at night. And then the children will know so well. Mums needs, ia mawhape nā fo i. Ona respond mai iai. I le suwafa o ke riso o mātou ole atu ai. Amene ma amene. Oli. Amene pa fitai baba. Iwe shalom. Hallelujah. Look after yourself. God is with you. Praise God. Pelo Yesu Cristo. Aleluia. Faça e foi, Oli. Faça e foi. Faça e foi.
Moa tatu. Malo Samoa, malo atu ye o lo tatalo mai a inga whaafetai, ia o le fuwa maua le avanoa. O sisi a tātou tatalo. Ia. Lepa, Hallelujah. Ia, le lala o tatalo. Ia, abe ese le itai tango fie. Wai tasili e mea e mama ia i fo isi. Ia. Ia matutupo i fo i whaale e tonu, ia po ma vai ngai te tonu a inga. Fai mai la le fata oto e sfulma le ono fai upo e tolu lua. Ia sili ona le lei o le ua ngese i le ita. I le ua malosi. E sili fo i le ua pule i lona loto. I le natea e le olo. Amene. Ia le lole le lava. Amene. Fai mai. Aleluia. E fai le vili. Ia. E fai le vili i le fata o le ofu o le mai. Ia Yehova lona taunu unga. Aleluia. Lona winga e faile sa i linga tangata. Ia o Yehova e faia le taunu unga. E faia le vili i le fata o le ofu o le mai. O Yehova o lona taunu unga. Aleluia. Fai mai ia te ama o tou upu wha fiu. Aleluia. Wha fiu umalava. Male lotoa. Male ita. Male leotele. Male upu leanga. A toa male loto leanga umalava. Ia o tou. Whengale ngale ai. Ia whai mulu wai. Aleluia. Fai mai ia whe muti vale ai lo o tou alofa. Se le o le atua. E mana o mia le atua fai mai i o tātou whe alofani. Whe alofani mātua, whe alofani le tamama le tina. A laiva va ai atu i ele whanau. Ona tutupua e fo i le o le whanau. A fai fo i o lātou fo i ainga. Ia e maua fo i le whe alofani. E teine. Teine o le mālo le tātou. Fai ia wha amalo sia o tou i wha apei. Ona wha amangalo ina o outou. Whai mai, ia wha amangalo ai outou. Wha apei ona wha amangalo ina o outou e le atua. Ia ke riso Yesu. Mana tua. Lea i te anga sa lai ele i alu Yesu e wha amangalo. Ia maua i tātou le leinga. Ia maua i tātou le file mu. Ina ia wha pēnā o nao o mai le vala awa le atua. Ai tātou te tau whai o uma mana i o tātou a inga. Mana i a tātou whanau. Aleluia. I le atua whai mai la ia lea. Ia wha te e se le ita. Ia whai ale whi alofani. Tango atu e fusi mai. Aleluia. I am so sorry. Palepa. I'm so sorry. Aleluia. Le tu mai tae o le malo nei. Aleluia. E mana o le atua ia whai o tātou whaale leinga. Ma manu o tātou iai i lunga o le ala. Aleluia. Whaafetai Yesu. Amen. Amen. Malo sanga. Ia, o le au whaia la se te talo mo ainga. Amen. Ainga uma. Amen. Ainga tamā. Si i atu ila wafio mātou ainga Samoa uma le Pasifika. Ia e mai se fo i New Zealand. Mo whai mo mātou. Ma mea mātou tena nofo ai tamā. Le whainga tāle atua o le taimi o le soifuanga. Ia ile o lo tele. Ia ile o lo uti tamā. E mātou te tatalo. A vatu le tō whaia i lātou. Le whaawasenga ina. O lātou se leni le atua. E mai se ni mea o lo whaatali ai po le benefiti. Ia po ni folanga ua uma o na whai. Mātou te tatalo le atua. Ia whaataunu ina. Tatalo mo le vainga o whanau la iti le atua ai. Le atua mātou te whaalongo pēa lava pēa i lunch nei e tau i te tonu au. Nga le atua mātou te tatalo. Ia maua lava le lunch ana ia mātou whanau. E uma ave le atua e alu fia i le aonga. Mātou te tatalo le tutongi o dad ma le tutongi o mamu. Ia po whanau fo i le atua ai. A vatu le tū whawale whaasoasoanga. O au nei mea umatama. E vave lava o na mātou. E vave lava o na alu o mātou. A mātou tutongi. I hisi taimi. Ona ua le mua faise.
ia whaapopoto I mātou le whainga o se paketi. Ia mātou kopi I le pālangi e whaila na paketi. Ia e whai po ia mātou paketi. Ia mā, so ani atu, whawhangu atu, ia I lātou le atua. Ia lātou pili, ia totongi, o mōli, o mea uma. O nei mea uma e au ngai le soifuanga le tangata. Pea mana o mia ia onga le atua. E alu fia ai fo I le whanau I le a onga. Wa olo ave mea I te tauna ave. Ta talo mo le soifua malolo ina. Soifua malolo ina o mātua le atua. A inga uma le atua. Ia lātou fō mai. E o iai o ieni appointment. O nai pepe la iti le atua. E mātou te talo. Malu puipuia I lātou I nei taimi whaingatā. Le ea o lo fe alua I le atua. E ono maua I le atua mātou te talo. Malu puipuia whaafofonga la ua fio I te talo alo watunu. Mātou te tali tonu o le fo I mau te whai atua. Te talo alo mātou watunu le atua. Whaau popo atu ia lātou te talo. Taimo te talo a mafa ma tina uma o lo te talo mai tua le atua. Au wā lava le atua mātou a inga. Ia o le te talo le atua atu I la wafio le atua. Ono o ke riso no mātou a li. Amene ma amene. Amene. Praise God. Be te talo mo leo leo. Po te talo fu I mo wha whananga. Ia. Ioe. Alleluia. Ia. Tele fu I maliu li nei fu I vai tau. Tu atu te sunga ia. Alleluia. Amen. Mātou mana tuana I tangata o amia o le atua. Amene. O lava o le atua te sila fia whaanoanoanga. Ia ai meise o le to tele o tangata vai malanga mai sa mo whapena ona. Amia ona. Alleluia. Ona o le vala au pa ia o le atua. Nea mātou se talo atu ai. Mō tangata uma o whapena ona. Iai o lato a inga o wāra au lia e le atua. Amen. A wā oi o le tamai whaalangalango. Iai tangata uma. Whātua tua iai tangata uma. Amen. E whamaila I o le. O le Ioane le suma le wha. Au le atua tu wale o tau loto. Ia o tau whātua tua I le atua. Ia whātua tua mai foi. Ia teau. E tele me no foi. Ile maota o lo utama. Ana le ai po ua o whai ati o tau. O te alu e sa auni se mea ene no whai o tau. Io e tama whaaftaila ua fionga paia. E moni mwhaamaoni e tele tangata e ato tuwale ma popole. Ona o le maliu ma le oti. Ona o mawhtanga le atua. Ai o mātou talo mātou tū ma le whātua tua. O oi o le tua e te fia mai pe a whātua tua ato o tangata I a te oe. A wā o loo soifua Iesu Keriso. O loo soifua fo I le atua. O ia lava o le atua na te whaatoa mea umai mātiti vai o tangata tamā. So o se mea e mana na oai. E o oi o le atua alofa. Mai a ole pole le ofu, a ole pole le mea ai po le mea ino. Ele mātaio na e ono. Ai sa ini mo le atua mana na mi o tonu. Fa popo le ia. Mea mātou te manuia ai. O le atua whaaftai. E te letu la fo ina o tangata. O o atu I ate o le anapongi o le tatalo o le vi inga. Ai meise o awa fionga o whātua tua matani tonu. O oi o lo mātou tamā. O e lava lo e whetalai la ua fionga pa ia. Aua ne ta ua se tangata o se mātou tamā. O e lava le tua o le mātou tamā. Wa mātou tari tonu ai la ua fionga pa ia tamā. Ia e anga le ifo. I o tangata o lo whapena. Ona pule mai oi o latou soifua ma amia e oi ona o lau pule whaito atas. Pa iatu, pa iane, pa ifo iate I latou. Pa mawhana ina o latou loto. Wa o lau upule wha alotu tele ai latou. Anga le lei atu I a latou fuafuanga. Ia tu watu ia te oi mea umai popole ai. A wa o lo e manatu mai o tangata le atua. Tali tonu o tangata I mea whapene o le tatalo o atu ia te oi. O le bi inga o atu ia te oi. E fie whai pesenga ia te oi. Lea le atua whawhetai. Ia e anga le lei I tangata uma. E whapena o na whama lo ina o lato loto. Ia wa o oi o lo lato tama. E wala wati ate ona e tali mai lea. Wha iloa iai mea tele ma le whaingata. O mea le iloa le tangata. O lea whaamanuia oi. I a inga uma Samoa. Ni sila fo I Australia. Ma le lalolangi atoa. Oewa e wala au ina ona lau pule whaito tasi tama. I le suafa Iesu.
Amene, amene. Malo. Amene. Ia, la o toi fai se si tatalo. Amene. Oi, oi. Le tatalo. Ole sunga le fa'afea ngainga I Texas I Amerika. Oh yeah. O miti wo e se fa'atasi mai lava le tatou porkalale. A ole ngole tamai tai ole au na le atua Pastor Landon. Tama matou te si atu Pastor Landon I lau e matua I whainga tā nei mea au wala e le sao le atua wa e si la fia na tautonga ti ngā olo o iai le atua I Texas, America, le atua e mātou te tatalo miti, ma le Widows Ministry, fa popo atu iai ma mātou tatalo. Father, intervene in the name of Jesus with your miraculous power, le atua a pa atu pa I atu le atua, le au na siana whanau le atua, e tala vou le tamaitai, lau na le atua e mātou te tatalo, fa au ina le atua e, le anganga pa ia I tutonu I a ao e, olo ia le nei taimi le atua whaailua tamā e nā o laua fia wa e si la fia e mātou te tatalo le mana o le tatalo le mana o le apa atu le mana o le whaitau atu o a fionga le atua e ie le atua a wā o le tamaita I e talitonu le atua o sana o laua fia o le atua e whaiva benga le atua e intervene in the difficult time she is going through whanala na whanau whaatula I mai whaaloto te tele le e kalesi fa pena miti ma e uma uno no le tatalo fa upo ia mato tatalo tama le tuai fa fetai le atua I se tala fia le tuai I su wafa o ke riso o mato le tuai amen ma amen thank you hallelujah Jesus that's good hallelujah glory to God ia lo fa yisi sia tatu tatalo ia tātou tatalo atu I le atua fo ia ona olona anga lelei mai ina ia whaawau a tilina ia tātou langona ina whai mai lale le tala tu spa ia aleluia whai mai ua mamalu lava mapa ia ia lau tātou maota nei e pei ole a ai o siona ole ai ole pa ia o iselu na fai o nuu la fua ina male inosia sale ai fo I se ise u ia e fa fonga fo ua feta lai e ova e nuu mata ngo fie e fa babau hallelujah manu e oli ai le atu pulanga ma le atu pulanga ia ave vole nei maota e fai ma me oli ai au ngā tupulanga e tātou te tatalo whaatasi ai fai mai o pa ole ola tanga fai mai e sulu fai ai o e mafatia matinga aina I mafatianga ese hallelujah ole a aine na usiona ia fai mai ole to atasi e fai a mato afe ma le o whaatauwa e fai a manu umalosi wa feta lai mai ele atua o Yehova fai mai o te whaabave o na fai o ia mea I ona lava aso sa mātou ta tonu la o le pole nei o le aso le nei le aso le nei na e whai a mātou te o mai ai I o e mātou te o mai ai e mātou te tatalo atu I a te oe aleluia mātou te tu ina atu ai o le aso e whai mase aso e oli ai ona o lau wha unga fou I a te I mātou umalava o auna I le afi I a mātou whai ai le atu ai ia le fina ngalo o lau wafio wa tofi ai mātou te o mai mātou te tutu atu mo o tangata e wha amawhanawhana I oe le atua e whai ai wha alinga e tau atu atili ai lau wafio e tali ai le whaolatanga ia langona ina ai le mamalu o lau upupa ia ole ngalue ina lea le atua ole ola nei ma le ola ele uma aleluia le li yelo mātou tama ola nalo mātou mana o ngamale tutalo ele ngata ia ilato a o mātou fo amen ina I o mātou mawa whaatasi atoa le nei whaamanianga na e tinga ina e te maliwai ma e toi soi fua mai a o ea fio ele tutau matau o le atua tama olo e fautua pea mo I mātou a o awa fionga wala talo to ea fio mai
A o lo toi a fio mai. E toi wha manatu ia i mato uma. E te le toi a fio mai o oe o se whaola. A e te a fio mai o oe o le whamasino. O le i o mato mata alai. Ma sa uni uma. Mama nu o au. Amene. E alai lo suafa Yesu. Amene. Amen. E lau tatalo le iai. O le ala lau tatalo. Tatalo mo ino le whaamalo singa o le ola whaaleanganga. Amen. O le o te lau whaitawina o le Isaia e whase furulua whai upo se furu Alleluia. O i lalo le o te whaitawina. Mai le perofeta. Ua leva lo whaalolongo. Ua o le ngangana. Ua o ono sai. O te ui o e pei o le whawhine ua whaatinga. O te ngā e ma o mapusela whaatasi. E mo ana ia te au atu maunga ma maunga. E mamango ia te au o lātou la ina uma lava. O te li ua vai tafe ma manu tu loto. O te whaapau mātu ina vai lepa. O te ina e o tā wato i le ala sa lātou le iloa. O te au maia i lātou i mga ala sa lātou le iloa. O te li ua le pouri uli le malama i o lātou luma. Maala pi o i whai maala sao. O mea lava ia o te whaia ia te i lātou. O te le la fo i lātou. Iova auro mātou ta mā. Nā o oe te whaasa o ina. Nā o oe te whaatula ina le atua. Nā o oe e iai le mana le atua. O mātou te tatalo ma mātou tu watu. A o lele te wheta laila o perofita. Ta mā mātou te perofita atu o fionga. O au fionga le atua. O au perofitanga. I so se kangata o whaavai vai. O ai se o langona o ese la o whaalongo. I la o pa i atu pei o fia anga i le atua ta mā. Wha oli masanga wha fia le atua. Mātou te tatalo i le mātou ola whaale anganga le atua. I oe e o lua lava le whaale anganga ma le whaale tino. A ia mātou te tatalo. Ia mānu mālo le whaale anganga. E pei o au whianga inga. O fionga o lo e whai mai. E te taina i lātou i ala sa lātou le toa. O ala ia o ala o lau o fio. O ala ia o ala o le tonu. O ala ia o ala e manu i ai whae poiponga. E manu i ai whanau. E manu i ai e tunu. E ta talo atu ai e ta talo i mea o lo au mai lo fufonga. E whaalongo i pala atu o fionga. E ta i mana ia lea fionga lea tua. E a mai se tā pese. A mai se tā pese hani. Whai se mā tā pese lea tua. Ua matautia mai no nā lufata mātou te tatalo ia whaapēnai so se tasi. I le suwafa o ke riso ua mātou wole atu ai. Amene ma amene. Praise God. Alleluia. Oi, ia whaatalo whaatu tatawalau. Olo elunga le leina sauno mai. Ie, whaamali e ate whai toi wala au mai. Pi ia le atua. Alleluia. Ia nei na tātou taimi. Ai mālo lava wha mālo le tatalo. E mau te mālolo sia wa mau te ilua. O lo o iai e o lo wha mālolo sia mai i mātou. Alleluia. Vi ia le atua ila nā fionga. Ia, o le alava iai le avanoa le amai e sau. Ai, e sau loa, e toi e mo mai loa. O e nea loa. Alleluia. E sisi tatalo. Ia, ema, ia, ia, vole isa ia. Ia, talo fa. Sau no mai wa mau atu? Malo soi fu e to sungai. Fale tua fa pe foi a pasta palepa. Allo. Ya na tu foi a Bettina ya masa iva male fana na mi se salo ya. Fa pena la fa male si pele o la fa le ngai. Fa tali tali atu ai le fio mai le li. Le ngata foi le tu na tu ai foi ale. Lo para in loya tu la epolo fa longo atu le tio. Tu la tu ai fa mo mo fa na lava ya so mal fa tu a meloma. Tu na tu ai foi a uso. Tu na tu ai foi uso ma tu ngale au sisali amore. Fa mo mo se ma tu ai ga tu fa mal malo Yesu Kristo amen. Ia sta ia fa mo mo ia. Alleluia. Ia ongo uso ngai e bala o mai. Ia lepa. Tama, ia, o e whafonga ila o auna. Ia, pasta tulo tu. Ima le whanau. Alleluia. Mai lava lau a fionga tu ina ati atu e mea uma lava. Mea uma mātu te pupule e awa. Olo e manatu mai ati i mātu. Pawhetai whamai e tu ina ati a Iova. Mea e te pole vale ai. A ia.
O ia lava na te tusia, na tausia oe, na te letu uina, e whaavavau le ami o tonu, e whaanga e tia. E atua, ka vetai lava i lau upu, o le upu e ola ai, o le upu o lau upu, mai, o le anganga lea e tupu ai le ola, aia, e le anga le tino i se mea, a upu o te whai atua ia te oto, o le anganga ia, o le ola fo ia, lea mātou te whaafetai atua i lau upu, o oe lava le upu te ama, o oe lava le upu le atua, ia avatu lau upu e ngai oi, e ola, e matautia, e malo lo ai, o e si la fia, o ia manana whanau, tu la epa le atua, ia mane ainga a ea, ai le ngata i lea me loma, ai le ngata i lea o uso na tuangane, i Australia a walfa moe moe, pe ona ta pena atu iai, ia whaftai le atua, i lo whafonga talo, anganga pa ia, o afo fuanga uma ai tina male ainga o tuangane male feilo ainga e Australia e o atu ai whaftai o le atua tali tisalo o le atua tali manao o e fo le atua e leise mea whaingatai ati oe o lea ave ese aini mea o pole ai ia whaia lava lo fina ngalo ai le o loto o lau whanau whawhetai ta maa mo lau o aune atu loto o lo tu foi o ie le vai le telo taimi whaia lau ngā luenga ia whawhetai tu mau lau whaunga ma lo feiva i lunga o tangata le atua a ole bi inga e foi lava ia te o ta maa ona o Yesu amene amene ia whaamalo ia a tonu o le na ua nei te i ao toi mana o vili mai e whaamali e ato ia ile taimi a tele le lisi ia e tau mawhai ia tatou vi ia le atua ta mama tau te tatalo mo e sa whaatali le atua e whaafetai ta ma na ia ile anganga e fia pipi i atu i laua fio e fia pipi i mai le fono tatalo a wale manuia o a inga pe a wale manuia o le whanau po a uma mea na i le mawhau po se o fia maua lau fisosoani le atua e wha malolonga wha mawhana whananga ia e mai se le ola atili manuia i le aso ma le aso ta ma ua e sila fia lo wata li i polo wa whawhine wha mole ta ma asia si atu pa i ane i ate ia malona a inga le atua e uina le la ngona lona leo a ua mātou wha leo i le suwa whau ke riso ta ma o mātou ole atua i amene ma amene Amen. Praise God. Praise God. Ia, tai. Ia la tu e whai, la sister. Amen. Oh, glory to God. Ai ai nisi o lo o iai ni mawhatianga ese. Au iai fo ise isi o lo whapina o na whainga wai to te lea whai mai. Ma to te fia vili atua. Aleluia. Ia, alela whai mali isa ia. E onis fufa mua tu la ia. Yeah. Amen. Mai tu la ia. I nā malama ia. Wa o mailo malama. Wa e fo ile pupula o Iova. I o lunga. A wa whaauta mai, e ufitia le lalolangi i le poliuli, e ufitia fo inu, i le pongisa. Amen. Aia fioa e Iova, i o lunga, male pupula tele lamba. Hallelujah, Jesus. Ia ba ai oi. E sele mana ia, e to tele la tu fai mai, e ta te fia vili atu fatu, vili atu, aleluia. Ia o lea la fai mai, tu la ia, ina malama ia. Awa o mailo malama. Le tua whaftai. Awa o le mele na e a fio mai e ke riso. Ina ia maua e tangata uma lo malama. Awa o le malama o lawa e fio. E pei lava o le aso. E le ngoto o lona la. Amene. E malama i le au atoa malepo. Aleluia. Ia whawhetai ai lea. I lo su wapa Yesu. Ona hen mai lea tama ta talo mo sunga ya lui ma ane o yuma mau sa mato va ia tu foi sa o la fa inga fa malanga ya iliafi ma isi au na le tu tama si ia tu ona o le tala ina o le tala le ona o le fa mausali ina le tu o le fauina o lo malo e ala fa misiona o le tatalaina o fai tutoa i tatala mai a wā le seliselenga o tele tama talo mo lau fa
lau whaamanuianga le atua e au whiunga o lo launga ina o lo fula ina le atua ioe pero whetatu le atua au whiunga i o lato ufonga au tu lai le atua le mana o vavenga le mana o le whaamaloti le mana o le apa wai le atua le mana o le tatalo fo i le atua ina ia avatu au wale tupu wa e o nei e kale sia. Amen, Lord. O ia i la tau ta mafa mole. Manuia, malanga manuia toi fo i mai le atua. Hallelujah. Ia, male matitalo mole au whainga ruenga uma le leiti o Samoa. Whawhitai finau, whawhitai sa ili malo, whawhitai mea o lo fia ngai ma i la tau e le whaingo fia ko. Amen. Ali matamai tai whai au o lo iai. Ioi whawhitai mole. Mo masa ninga male loto whaingalenga le ai le tuai e fiso soani le tasi lo fania sau le tua no fania sau si amato tama sau ma si ona ma ave ma le fanau le tua nga luenga de nga imaia le tuai mo mitinga lo no loto ma lo na nganga mo ainga ma le fanau fa pia ona ifa avatu le ate ia le tuai ia fa ia ma la me pasulu iso se me ia o ia tama ia wa esi la fia ai lava se yoe ai lava se tatalo tama wale avatua fa mo le tama tuatu pe o ma sani e fa opopoane ona o ke viso o mato wole atu ai sinisi o lo fai glory to amen hallelujah ia Samoa fa fetai le ono sai fa amalie ia toi tapena mai o le amato sanga te talo lava mo ele i maua le maua la te usuafa le atua malona alo fa mai ai tatou ai Samoa ia ele o matou o tatou o mai si o le pulukalame ele o matou a o le atua lava o lo vala au ina i matou nei taimi o lo matou ola matou nei au nisi atae au ia manu ia tele o Salome Mito moele nei so fa ia soifua Samoa o tarsanga politiu ato se yuli politiu ato so fa soifua o pasta pale palmalu so fa soifua ia Samoa God bless Hallelujah.
Sifonga matango fie ya ole sunga ili step of faith. Uso ya Dan male afai pesa le step of faith. Ya le ngata fo leo le sifonga matango fie le tamaita ya any grace. Ya le ngata fo lea Sam sifonua manisi na fatunga. Pe ona yele tato por kalambe male tawalunga. Ole tautua ya anaitina. Pe ona yele tato por kalame le nei vaenga le fiafio le tatalo mo oe ya maya salome mitro moe le ngata fo lea le tina ya talo sanga se yuli pulitiu atoa ya fapena foi pasta pa lepa ile nei fuvanga le fiafi pe ona yele tato por kalame male tautua ale radio Samoa se fululima Eva tolu amo tato por kalame la na pe ona yele nei vanga le fiafi ya male tautua naitina fatai ile tua ile malo siro fa pena ona mawe naitina fa tanu oi pele tato por kalame ole tatalo ile ama aso froile male aso froile ona naitina ai pe ona to sila mai ai ia wa fa pena ona auto va mai e ui ona faisi pisio la to fo ia sketo mole vaiaso ya ele mafaiona tu wale na tu wala awina ya mole talo ya mole tato tino moila to lo fa pena ona mawai ima iole tino ya le ngata fo ilea o ila to lo si mai le tato tino fa pito lava fo moila to si mai le tato tino ya ma tonu lava fo iole nei tino o lo tato no fo mawai ya le ngata fo ilea ila to lo fa pena ona e ala mai le whaafita uli, e ke koe moe le whaafita uli. E ke ala mai le ki ngaolo mawhauwhau, e ke koe moe ma le ti ngaolo mawhauwhau. Soifuanga nei olo e soifua uola ile lalo langi, me tau ole lalo langi. Lono winga, e lele ia, e lele pea so uma. E lele pea taimi uma, e le taimi fia, le taimi wa e fa no no ai e fo le taimi e te at e fo le taimi e te tangi ai e le taimi te fa longo te wai wa sa o loto e fo le taimi e fa pena e fa longo ko mo ko ai kaulo ma fo fo fa li imalo wika o ina awala na e fa o so mai le ti apolo ma le li o le lalolangi e fa le anga ai o tatu tangata yo atutupula mena ye tatu ia ona avele oni nei minute se lima pe se fulu e te nofore le ia ilalo ma e ma fau ia ma faisi na te talo ile tu ele ase si fa pena ona fa fifi ia te na o lava wa foi fa fita u nei soi fuanga ma mai o le tino o mai ia o le soi fuanga nei fa pena po umala vai ke mi ke vele kalo a e sau kau samila lau vai su ke saua e kau sami ele fafangoa o lima ai lau palu sami o lau kalo kao po o lau sea sa mawangi ni mea kau mit ya ai foi se kako miti o lau a oe mea kua lo e foi le lau fanga fao i e lau moa ia o lau pua avane faafonga ia sea sa mawangi pa po vila vai keipi o mena sa tau siri soi fua ma leo la tato tenu ila vai te maumanga sami e vai la le malo losi o tatu tangata yo le siti nai vele vau arungu po re ko ngala au ia la ku mama langa pepe iyo lang kama fodi le pe wo fa ile lima kausanga yang fa solo male o mama ile vai ka o runga le kuli vai vani fa fonga le tunu ia ka ule fa mamla manga me o ka ko sila fia mai lo ewe nga fa fanga ko ale o ka ko ia sola o ka ko pepe ile ulu ia por kalo ia por fai por ala se me mo ne yo tatu matua tori ka ke feola mai solo ka ko maloki sia mai sesi ole kai mi lengi wo ka fiola ka ke la ko fa ka mo sa ka pepa mo pe ka ke ka fefe se ala nga se mo
Waka kilo kui vai mo me le pe o le vau se pu a vo le bangi fa fonga le ku. Maka kia le la popo o vai mo ka ko le mere o ye. Ia. O le si kemika kia lu le fale meat food le. Ka ke ku pe waka pe waka kausi o i le kele o mau miti la vo ye. A ngalo ia ka ko. O miti lang ku mai ku ko le ese le masinga nga ke ngei. Alu waku mar ngei masinga. Yang ela ku le fa ka mo le masinga fo e sau. Koe ku ila pusa isa. E ai yang ela miti le. Ne po se me o le fa le lima masinga karunga i ko kongo le isa. E ke kau sami aku la. Fa pea o ele fresh. Ya umai for kamanga e alu vai fo mai fo mai. Vai. Siap kama fo. Alu su elo koko. Yang ela kula i su elo koko e family fo mai. Ke alu vai fo mai au kilangi po midomo. Umangi. E sale melenga. Paku fo mai ke lo fo. Era ki o fa me silva ngala i o le fan mai. Vai. Ko ko lua masinga i ko ko e. Ka ko fa ma vai lo. Maka o kia le mere wo ye ka ko. Nga va ko e vai fo mai lo fulu e o mai fo fa mai wa ka ngisa. Nga era ko vai lo pa ko o ko lu vira e wo nga wo ka ku i solo lo ko lo pa ku ka ka lo la vale. Era ku fa me si vai ngala wa makanga puka puka wa ro king wa ro pa ku. Ia ka ilo ye. Ia nga saua le kui. Wa so ia. Pa war kui ngo fa lo ngoi la so ka ko kui pingsing i ka ilo ye. Po anga mi kui pingsing lo po pingsing ka varan ka kui ka ko ila so. Ale ma si so ka ko ngau la vale ngale le ya ka ko wo langam ka ko a mi me woi. Au ka ko mai so. Ore si kanga ka feru ai mare ako fori fa pe ka ika ise ako kupela i ko kongo ava ngole ako fuala. Ole longo se mo o fuala au papa e fuala au mumuri uli. Ya mai si fuala au pingi ki paula nga fuala au le feru ai ma pap. Fuala au pingi kama ka fakolu voi. Ano matu pap manu ia ka ngaringe ia fia fiuso. Tulanga la na le wa ye tatou le temi le nei. Oi. Ya le nga ke ngofo wa fa lo ngo kupe wa makang kau pepe wa ro kingo. Ya do vai fo mai era ko fo mai me va ko fala au ing. Ingo fala au fa ma o ngile ingo fala au. A ko era ku disia so vai fo mai fa me fo ma vai la ku mala ku ile wa ba lunga kele lo suka. Wa mau era ko mau lunga. Ia mera ngai mau memore kele ko nga miti le wo ye ka ko ringi kai misor. Ia. Iri pio la ke mi paku ase ka ko ngaruenga ka ko aku ka ko fanga ia se mai singa kasi. Mai ar kai mi nga fa vela kausami. Al bele wo ye ka ko so. Ka ke aku fa ka moi pu ai o le fale mitso pe wo fia masinga karunga pele la pu wangi foi da fa fonga ka ko aku yang ka ko aku ala ia le ka o fa pe ka ko ia ai o la ele leile ai le lo po le lima le ngo masinga karunga pe si sai stule wo ko ngor pusa isa wa esele swing o le olanga mar soi fonga le wa ye tato o le si vai metele ngase ai. O le mele o lo popole. O lo wita. Ioi. Awa le mai maua so ke mi ke kai fu riska au kanga ka mafai au ori. Ke lo la kala sa o ya ke oi. Amu i o wis kanga ka waru kala ngo ya. Ioi. Sia maua kanga kai o makala ngo ya ka ika. A fa peongi kanga ka ngai o mafai au kala. Fia. Ye fia. Mo i kanga ka kala ngo ya ke oi ma fa la wi lo aku oi. Ioi. Pawala me fainga ro akai du marka mela. Praise the Lord, hallelujah. Umalaso. Ese me ke popore e fua. Ya, la ko wa fei kai ya ke oi fai ai pe fei kai pe. Alua o ngalue mo lo le lei ma lo manguia o lo ko lua ma lau fa ngau. Ia ma sesi fa finge o ku aku ngame. Ono minuta na tala le tula se fu foi ma le peselea ka ko fa ma vai o ke fiaru foi ya wi ingo foala mo fa long ku ka usau ko ma wolu e a unga e cha
E ala na o le si whanga mātango whia na
Ia sunga ia tailongo I pule marisi na fatunga pe o nei ai tātou. Ile nei foi ia fiafi whapena foi mana tamaita ia Sofia e Sarah. Ia manisi o musika mo le tātou tinu whawhetai foi I alo matama whanau le tātou tinu. Ia malo le fatu. Malo le atina ina o le tāleni ala le musika. Ia whamanuia tele le tua ia te outou ma koe whakongisi pese sekele. Awa le whaafonga mai le tātou tinu. Manato au pese malava. Ia lanto umo whapenao na whaongaina le tātou li joa tu whatunga. Ia lena. Kele mau au pepesi. Alo le pepesi. Alo fu le whaku. Whaptai fu ia lanto sapu eina pese. Alo. Io lai le to mai ma le anga waa o ia o tau e. Whai eile ngā ruenga. Ia ai mawalunga ele vi ingo le tua. Na ia tātou por kalambe na ili nei a fiafi. Whamanui atu e lanto malawa mafuta mai le nei po. Whaftai le whatasi mai. Whamanui a fo ile atua I malo longo le nei a fiafi. Whamanui a fo ile atua I whiau mga ruenga o whai ungo le nei va yaso. Wha mangalo se wha matalanga o le tau tamali. Tau iena e whale le tua lo whina ngalo wha mangalo mai. Wharai tātou le songa fua I le lofa mreanga le leo le tua te i atu leo la marasoi fua. Ai maruia te le malo longo le nei po. Sau si whanua seu. Whasoi fua ia.